Caan ṭha caan sunglawi a kan serpiak ṭhantu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cawn nilini in ningani in atu hi chun cawnnak cu a donghnak si cang. Cun tuzaan hi zan pumh zong a donghnak si ṭhan lai i atu tan ah a ni tlawm ko hmanh selaw kan caan hmannak chung te ah Bawipa nih a kan umpi. Nizan hna zong khuaruahhar in Bawipa a Thiang Thlarau ai phuang kan fanu le kan fapa hna, kan nu le kan pa hna nunnak ah ti kha ka hmuh tikah keimah zong tampi kai lawm. I tuchun le tuzan hi a tang rih caah hin atu zan zongah thlacamnak rak ngei ṭhan u ti ka duhmi cu nan nupa rual tein nan chungkhur khar tein tuzan hrimhrim ah khuaruahhar in Thiang Thlarau nih nan nunnak an tongh hna i Jesuh Khrih hrimhrim nih nan nunnak ah hmunhma a lak khawh nakhnga kha thlacamnak te he rak or ṭhan u ti kha a thar in van chim ka duh. Nizan kha kan nu pakhat nih a timi cu nizan i thla kan cam lio ah khan ti video bantukin ka nun hi Bawipa nih Thiang Thlarau nih a ka hmuhter i ka sining vialte hi ti cucu dawhaw Thiang Thlarau lamhruainak le kan nun vialte Bawipa nih a kan hmuhter ṭhanmi kha a herh bikmi si ko cu. I tuzan zong khuaruahhar Bawipa nih rian ṭuan lai. Kha cuti si ahcun kan ṭhutnak kan van siam ṭhan hna lai i mino pawl kha hika lei deuh hin nan van ṭhu kho hnga maw? Nan van ṭhut khawh ahcun mino pawl kha mu hmaitonh deuh in cun kan pa le nan nih pathum kha teh ka lei deuh hin a ngah hnga maw? Kha nihin cu online in tampi in zarhteni sele van kan zoh tuah hna selaw Facebook a neimi paoh kha nan telephone van lak ulaw minute pathum in caan kan pek hna van share dih ulaw cun online in a ṭhu cangmi zong nan hawinu nan hawipa nih an hmuh khawh nakhnga share nak in van kan bawm cio u. Nihin hi Zoom tu nun ṭhannak kan cawn lai caah khan minute pathum in caan kan van lak hna lai. Atu zan cu Bawipa nih damnak a kan pek ahcun mino pawl kha van ra dih u. A bik in kum 12 in a cunglei kha rak ra dih u law nan fanu le nan fapa hna kha van ratter dih hna u law tuzan cu Thiang Thlarau ṭhawnnak, Thiang Thlarau bawmhnak kan halpiak hna lai i nan lu cungah kut chuan in khakha a biapi taktak mi si. Thawngṭha chim hi pakhatnak a si ko nain thawngṭha chim hnu pin lei ah nan lu cungah kut chuan in Thiang Thlarau ṭhawnnak hal kha a biapi tuk. Cucaah Paul nih Timote a timi cu Timote a ti, na lu cung i kut ka rak chuan i Thiang Thlarau nih an pekmi kha a ti. Na nunter peng nakhnga fakpi in nai zuam lai i cu Thiang Thlarau nih cun ralṭhatnak, ṭhawnnak, dawtnak le mah le mah i uk khawhnak an pek lai ti. Kan nunnak ah Thiang Thlarau nih hmunhma a lak lo ahcun ralṭhatnak te hna, ṭhawnnak te hna, dawtnak te hna, mah le mah i uk khawhnak te hna hi co khawh taktak si lo. Cucaah cun kan nunnak ah hin Thiang Thlarau nih hmunhma hrimhrim kha lak a herh i cu Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hmuh khawh nakhnga dingah Pathian bia cawnpiak kan hau, Pathian bia chimh kan hau. Cu pin ah Pathian minung hna nih kan lucung i kut an chuan tikah Thiang Thlarau outpouring spirit timi kha Thiang Thlarau ṭhawnnak kha kan nunnak ah kan co tawn. E kum 2019 Monica nu he kan rak rat i thla kan campiak hna bantuk khan atu zan hi mino caah special in caan kan pek hna lai i thawngṭha chim khawh in Thiang Thlarau ṭhawnnak kan halpiak hna lai. Cu nih cun nan nunnak lamthluan ah khuaruahhar in Bawipa nih rian a ṭuan lai. Indiana CCC Khrihfabu crusade kan tuah lio ah mino pawl kha ka auh hna i Monica nu he thla kan campiak hna i cu thla kan campiak lio ah cun a min kha ka van thei ti lo, a sau cang tikah khan thla kan van campiak i kan naupa pakhat pa te kha a tlu, a tlu i sau nawn pi Thiang Thlarau nih bia a ruah. A van tho i kha ka fa zeidah na nunnak ah Bawipa nih bia an ruah ka ti a timi cu sapa a ti, thla na van ka campiak i ka tluk ah khan ti. Bawipa nih Thiang Thlarau nih bia a ka ruah mi cu Bible siang na kai la ti kha Bawipa nih bia a ka ruah ti. Kha cuti si cun ka fa atu hi zeidah na tuah ka ti i university ka kai lio ti. Cuti si ahcun university na dih bak in Bible siang na rak kai te la ka ti i atu hi kan i pehtlai ti lo a sau cang caah zeidah lawh ka thei ti lo. Cucaah cun Thiang Thlarau nih nan nunnak ah hmunhma a lak tikah cun lung awṭawmnak nan neihmi university ah zeidah ka tuah lai, zeidah ka kai lai, zeitindah hmailei ah ka ṭhut ka dir lai ti vialte kha Thiang Thlarau nih nan nunnak ah fiang tein an cawnpiak hna le an chimh tawn hna cu. Thiang Thlarau lamhruainak, Thiang Thlarau chimhnak cu zeitik hmanh ah ai palh bal lo. Minung nih kan ruahmi utu cu ai palh kho, kan duhnak ai palh kho, kan ruahnak ai palh kho. Sihmanhsehlaw Bawipa nih Thiang Thlarau nih a kan chimhmi cu palh ti um bal lo. Cucu vawleicung zungzal na nunnak caah a ṭha bikmi kha Bawipa nih an chimhmi si lai. Hallelujah! Cucaah atu zan cu nanmah caah thlacamnak ka nei lai i kum 12 in a cung paohpaoh kha nan rak ra lai. Cun nulepa ca zong thlacamnak kan nei ṭhiam lai i hika ah ka hlonh ka ti le ka kai ṭhan te. Zuk hnawm aa tei kho rih lomi nan um kho men. Caan tampi ahcun zuk hnawm teina hi kan duh tuk ko nain minung lei in kan i tei khawh lonak caan tampi um. Kan naupa nih a ka timi cu ka u sang a ti. Nanmah bantuk te hin nun thiang tein um i cafar far tein um i biakinn te hna i pumh necktie te hna i ṭaih i zapi sinah chuah lang hi kan duh tuk ve a ti. Amah zong Kawlram ah cathiam si i zuet ah a rak phanmi si. Asinain a ti, hi zu kan dinmi hi zeite hmanh in kan i tei khawh ti lo caah pei kan thei ko na nain tihin kan tlak i kan tluk i kan rilh chin lengmang nak sa ko cu a ti. Caan tampi ahcun zuding kan timi hna zong zu tama kan timi hna zong hi atu i casino te hna ai kahmi hna zong khi luat an duh tuk ko nain anmah te nih luatnak lam an thei lo i an i tei khawh lo caah a si. Khi hna pawl khi zeitindah kan tuah lai ti a si cun Pathian bia kan chimh hna lai i thla kan campiak tik hna cun Thiang Thlarau nih an nunnak ah rian ṭuan lai i luatnak an hmu ko lai. Khrihfabu pakhat ah nanmah zuat ah hin kan kal i thawngṭha kan chim i thawngṭha chim dih khawh dih in pumh a dih in pumh kan chuak. Kan chuak i zeimawzat cu leng zong a chuak cangmi an um. Zeimawzat kha a tangmi pakhat hnih an um rih i hika ṭhutdan pawng te khin kan naupa tlangval pa pakhat nih timi cu sapa zaangfahnak tein atu te ah hin thla na ka campiak kho ta lai maw ti ziah ka fa cam khawh lo cu kan campiak ko lai zeidah thlacam na duh ka ti atu hi ati keimah cu sushi dawr a ṭuanmi ka si i mi sinah sushi dawr cu thlakhat ah thongthum hrawng hrang an hmuh cu mu sushi dawr a ṭuanmi ka si i ati ka ṭuan i thlakhat ah hin thongthum hrawng hrang ka hmuh i cuticun ka ṭuan ka ṭuan i op caan holiday an ka pek caan ah khin zeithla ka tuah ti cun casino ah ka va kal ti voi khat ah hin dollar thong sarih te hna hi kala kha kai khonmi kha thong sarih te hna hi ka va hman ti ka thei ko na nain a ka suai tuk cang i ka tei kho lo ti zu ka ding casino ka tuah i cu i ka luat khawh nak hnga zaangfahnak tein thlacam ka bawm ti kha cuti si cun thlacam kan bawmh lai thiang thlarau ṭhawnnak kan halpiak tuah la ka ti i a lu cungah cun a kut ka thlirter Pathian sinah thiang thlarau ṭhawnnak ka van halpiak i khuaruahhar a simi cu nizan i Isaiah 65 kan relmi kha kan mi ka fa hna nih zeitik ah dah ka sinah thla an cam lai i kan leh hna lai tiah timh cia tein ka um ko hallelujah a ti bantuk khan thla kan cam i Bawipa nih kan thlacamnak kha kan fapa kan naupa i a duhnak Bawipa nih a theih i cu minute caan ahcun a cu nazi ṭem bak ahcun cu kan naupa cu a luat ko. Kum khat a si hnu ah ka va kal i airport in amah bak nih a van ka don. A van ka don i a timi cu sapa a ti. Kha i thla na ka cam na, na ka campiaknak khan a ti. Atu cu ka luat cang i zei zut in le casino kal ne mam cu zeihmanh ka tuah ti lo kai lawm tuk. Amah utu cu sazapa thlacam kan cah rih duhmi cu ka pa hi Laitlang ah a ti zu a ding tuk le amah zong keimah bantuk hin ka luat khawh ve nak hnga thla ka cam piak a ti. A pa ca zong ah thla ka cam i kan i pehtlai ti lo a pa a luat le luat lo cu ka thei lo. Cucu a si. Kasenu te hna, atu i TV game te hna, cun atu i zu le sa te hna, zuk hmuam te hna, a phunphun i tei kan duh tuk ko nain kan nunnak ah khan influence a kan tuah tuk cang caah khan hi thlarau rianṭuannak hi kan i tei kho tawn lo. Cucu zeitindah kan tei khawh lai ti ahcun atu bantukin Pathian bia kan ngai lai i Pathian minung hna nih chiti thukmi hna nih kan lu cungah kut an chuan lai i Thiang Thlarau ṭhawnnak a kan halpiak tikah khan cu kan i tei khawh lomi khan dahawh luatnak kan hmu lai cu. Cucaah atu zan ah na hawinu, na hawipa, na nupinu, na vapa, cun kan mino pawl zong nan siaherhmi a phunphun ah aa tei kho lomi von au tuah hna u. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan hal tuah hna lai i Pathian sinah bawmh kan hal tuah hna lai. Cucu atu tan i kan ratmi hi si ko. Hallelujah. Uh, an i khatnak ah ka chim cang i thlarau ram a si caah ka van nolh ṭhan hmanh lai. Jesuh Khrih nih Mathai a ngan pali ah ministry a tuah tikah pennak thawngṭha Pathian bia kha a chimh hna i a ti a pakhatnak ah a pahnihnak ah zeidah a tuah ti ah cun a zaw a fakmi thinghmui nih a tuahmi hna a ṭha cang ma kai lawm thinghmui nih a tuahmi hna kezeng kebei pawl kha taksa damnak a pek hna i ti khuachia khuavang a tuahmi hna kha an chungin khuachia khuavang a ṭhawl piak hna i ti a pathumnak ah a ti halmi a rawl ṭammi kha ti a pek hna ti i thawngṭha chim hi a biapi bikmi a si i sihmanhsehlaw thawngṭha chimnak pin lei ah a van bawmtu ding cu zeidah a si ti cu cun atu bantukin thlacam piak khi si. Maw cucu nizan i kan chimmi hna Paul nih a timi Paul nih ca a kuat tik hna ni donghnak lai ah cun ti biaknak hi lenglei lawng in an i tlaih lai i asinain a chung thiang thlarau ṭhawnnak taktak cu an duh ti lai lo ti. Atu hi Khrihfabu tampi ah kan dirhmun ka zoh tikah hin biaknak hi a lenglei lawng kan i tlaih i hi thiang thlarau ṭhawnnak taktak luatnak taktak hi kan duh ti lo. Pathian rianṭuan pawl zong nih hin kan ṭih. Mipi zong nih hin kan ṭih. Asinain kan luatnak taktak cu Thiang Thlarau ṭhawnnak kan nunnak i hmunhma a rak lak kha si cu. Cucu atu tan zong ah hin Thiang Thlarau ṭhawnnak a bia lawng si loin thlacamnak he zong Thiang Thlarau ṭhawnnak kan halpiak hna lai timi zong kha van chim ka duh. Kha cuti si ahcun thla kan cam cang i cawnpiaknak ah kan van kal hna lai i atutan hi khamhnak thawngṭha kha ka focus tuk lo. Zei ruang ah te cun ka rusai atu le tu a tuahmi nan si i karlak tete ah chim cu kan van chim pah lengmang ko. Cun atu zong kan chim pah ko lai nain a biapi bik i ka van focus mi cu zumtu nun hi a si. Thlacamnak te hna, thangṭhatnak te hna, nuncan ziaza te hna. Nihin zongah zumtu nun ṭhannak kan cawng ṭhan hna lai i zingka hi zumtu nun ṭhannak kan cawng lai i zanlei khi chungkhur khar kong kan cawng te lai. Kum 2019 khan chungkhur khar kan cawnpiak hna i ai chingchiahmi zong tampi nan um lai. I zanlei hi mino ca he siseh, upa ca he siseh, kan mino caah zeitindah chungkhur khar dirhnak kong le nu le pa caah fanu fapa zohkhanh ning, nu le va i pehtlaih ning, i zohkhanh ning, makhakha chungkhur khar vanram kong nazi pahnih kan cawng lai i tuzan utu cu kan sermon kha a dang kan van sermon te lai. Cuti siah cun cawnnak ah kan van kal hna lai i caminpuai kan van tuah ta lai. Kha kan nun van i check ta tuah hna usih. Atu hi zumtu Khrihfa kan si. Kan dihlak kan piangthar kan si hei te ko si awlnak in mu. Kan nunnak ah Pathian dawtnak a kheu cang. Pathian dawtnak kan theih cang. I cu Pathian dawtnak a thei cangmi cu Kan nunnak ah nizan tihni kan cawnmi kha zeidah si kha? Vawlei ṭha a tlami cu zakhat 60 30 in theipar a chuah kan ti i a pakhatnak hi Pathian dawtnak a theimi zumtu nun si. A pahnihnak khi Pathian dawtnak a thei i theipar a van chuah dengmi si. A pathumnak khi a theipar pah cangmi, a palinak khi theipar a chuah taktak cangmi si. Khekhe na nunnak khoika dirhmun thla si hnga van i zoh ta tu. Kha hika hin sa nang khoika thla na si hnga? A pakhatnak ma silole a palinak ma? Pahnihnak hrawng na sala te. Pathumnak cu na ngamh deuh lo te. Nang ta. Pakhatnak ta ko. Kan secretary pa ta. Pahnihnak te. Pathumnak. Kan kut beng tuan hau si. Pathumnak. Pathumnak lawng kan bengh piak hna lai mu. Nang ta. Pahnihnak. Nang ta. Nang ta. Ah. Khaka lei lawng nih beng u kha. Nang ta. Pahnihnak nang ta. Nang ta. Pahnihnak hrawng si te si. Palinak khi Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Cucaah cun Paul nih a timi cu nannih cu a ti nan zumhnak a kum a sau cang caah zumtu nan si cang caah saza si awk hmanh nan si cang ti cawnpiaktu dirhmun ah nan dir ding a si cang ti atu ah kannih zumtu Khrihfami a bik in Laimi camping crusade a tuah pengmi cu a palinak khi kan si ding a si cang. Kha makha cu caminpuai ka van in tuah sawsawh bia hna si. Zumtu nun ṭhannak ding ah a kan dawntu zei ruang ah dah zumtu Khrihfa aa timi hna kan nun a ṭhan khawh lonak a si timi kha pakhat hnu pakhat in kan van kal lai i cu khawh cun zumtu nun ṭhannak dingah zeidah a herhmi zeidah kan tuah la timi kha kan van kal te hna lai. A pakhatnak bik ah zumtu nun kan ṭhancho khawh lonak cu zeidah a si ka fale hna? Van rel tuah u a pakhatnak khi thathutnak zumtu nun kan ṭhan khawh lonak zei ruang ah dah kan theipar a chuah lo ti si cun kan tha a thut tuk ruangah a si. Atu hi US ahcun rian a ṭuan lomi nan um lo. Dam ko paoh ahcun rian ṭuan lo awk a ṭha lo. Zoh u law hika hin rian a ṭuan deuhmi cu hawinak in inn le lo ṭha deuh zong maw, sum le pai tangka zong maw, a phunphun in an i ning deuh ko. Asinain rian ṭuan huam lo i a ummi cu hawi an tluk lo. Lailei zongah khin nan theih ko, Lailei a rak rami lawngte nan si la. Lailei ah lo kan tuah cio cio i ṭhenkhat mithathu deuh nih cun ṭin khat an tu i an va thlaw i an rak tlung i innpa chakthlang ah an leng, biaphawng an deng i ṭin khat cu kum khat hmanh i za huaha loin nupi fate zong cawm kho huaha loin an nung. Asinain ṭhenkhat kan pa le pawl cu ṭin nga ṭin ruk hna an tuah i an van tlun ah dum hau an tuah i fudum te hna, banhla dum te hna, anṭam dum te hna, rap hna an chia i kum khat a van tling i ṭin khat a tuhmi nih ṭin zakhat a hmuh tikah ṭin nga a tuahmi nih ṭin zanga a hmuh i cu pinah zaanghlei a cawi caah fudum anṭam dum a phunphun a chungkhur khar a nupi a fale kha ortinim tein a chiah hna. Cucu zaanghlei a cawi i tha a thu lomi hna Lailei ah kan nu le kan pa pawl an nun kan hmuhmi si. Cu bantukin hika zong ah a si ṭhiamṭhiam. Cucu a si, zumtu nun timi cu zei ruangah dah kan ṭhancho khawh lo ti si cun kan tha a thut tuk ruangah zumhnak ah kar kan hlan khawh lonak hi a si ti kha Baibal nih a kan cawnpiakmi si. Phungthluk bia a ngan 21 a hme 25 kan van rel hna lai. Bible ca kan dihlak in kan zoh dih hna lai. Nan telephone te zong in zoh khawh si. Mirang ca zong in zoh khawh si. Kan hmu maw? Kha kan hmuh ahcun kan rel tuah hna lai. Rianṭuan zuam loin a ummi mithathu cu amah le amah kha aa that ko. A mak taktak. Rianṭuan zuam lo i a ummi mithathu cu ti zeitindah ti? Amah le amah ai that ko. Phungthluk bia hi khuaruahhar Solomon a ṭialmi hi a hei fim tuk ning hi mu. Rianṭuan huam lo i a ummi nu, rianṭuan huam lo i a ummi pa cu ti. Zeidah a cang ti cun amah le amah ai that ko ti. Atu ah nanmah zuat ah anmah Mirang humlet i a ummi pawl khi an tuanbia kan rel tik hna ah zei ruangah dah humlet in an um ti si ahcun zu an ding, sa an ei i rianṭuan an huam ti lo caah tahchunhnak ah a zaw a fakmi hna cu zei ti awk ṭha lo. A dam komi pawl khi an tha thut i rianṭuan an zuam lo caah zu ding sa ei an um caah a tlangpi cu humlet i an umnak a si ti si cu. Atu ah kanmah Laimi zong cu ṭhiamṭhiam. Ngandam tein a um ko nain rianṭuan huam ha huam huaha loin zu he sa he a ummi mithathu paoh cu zeidah a si? Amah lam ah ai that. Amah lam ah ai hrawk ko ti. Cucaah Paul nih Thessalon kuat hnih a ngan pathum a hme paruk a hme 12 ah a timi cu van rel tuah hna usih. Rianṭuan a huam lomi cu ti. Thessalon kuat hnihnak a ngan pathum a hme paruk. Kha van rel tuah u. Ah, Thessalon kuat hnihnak a ngan pathum a hme paruk mu cu cu si. Kha Thessalon kuat hnihnak a ngan pathum a hme paruk. U le nau hna, Bawi Jesuh Khrih min in a ti. Mithathu le kan in cawnpiakmi hna a zul duh lomi cu kom hna hlah u tiah kan fial hna ti. Paul nih Thessalon ah a timi cu mithathu cu a ti a kom zong kom hna hlah u ti. Hawikom zong ah i ser hna hlah u. Kha an thathutnak nih khan nanmah lehlam kha an chawnh hna lai i a ti. Anmah bantukin mithathu dirhmun ah an chiah ve sual hna la a ti. Mithathu cu amah le amah kha ai that. Cucaah cun kha bantuk mithathu paohpaoh cu a kom zong nan kom hna lai lo a ti. Cun phungthluk bia a ngan 24 a hme 33 kan zoh ṭhan hna lai. Phungthluk bia 24 a hme 33 34 in kan van rel hna lai. Cun cawnpiaknak ka hmuhmi cu hihi a si: Tlawm tein it ko rih ning, tlawm tein i hngilh ko rih ning, tlawm tein ka kut cu i din ko rih seh na ti chungah hin sifahnak cu mifir bantuk le herhbaunak cu hriam aa putmi mihramh bu bangin na cungah a phan lai ti. Tlawm tein it ko rih ning tiah na ti lio ah harnak le fahnak nih cun ral bantukin an tlunh lai tinak si. Cucaah cun a bik in ka fale siangngakchia hna nanmah caah chim ka duhmi cu atu hi holiday si i rian a ṭuanmi cu rian nan va ṭuan cu mu. Holiday i rian nan ṭuan lio ah rian nan ṭuan lo lio ah khin chun nazi pei ah thla nan thawh tawn. A ruak nan thei ma? Kha hika upa deuh he seh. Zarhteni le atu holiday lo holiday i rian a ṭuan lomi khi chun pazeizat ah thla na thawh tawn? Nang tah? 12 nang tah? Ei pakua. Ah upa na sang te nang tah? Pazeizat? Ah nan nih nan fel ngai te. Kanmah Europe ram ah cun kan fale pawl khi zarhteni hei ti bantuk, zarhpini hei ti bantuk, cun atu bantuk holiday ah hin zan ah nazi pahnih pathum hna ah an it le zeitik ah dah an thaw ti cu cun chun hnu nazi pakhat pahnih hna an tho cu. Nanmah zong nan si dawh nan si ve ko hi aw. Cucaah cun i a duhmi paoh nikhat ah nazi pasarih pariat kha ihnak caan ah hman ding si. Mitku cim lo zong a ṭha lo. Asinain zan tlai pia i i zan lei nazi pakhat pahnih te hna i thawh cu mikhi khi cu a ṭha ti lo. Zei bantuk dah nan si ti si cun zu bantuk nan si. Zu nan thei maw? Ah nan nih hi zu nan thei lo te. Zu cu zan ah rawl a kawl le chun ah a kua a um cu. Zan i rawl a kawl i chun ah a itmi cu zu nan si tinak si. Zu nan thei lo tak ko. Ah kan nu le nih cun nan thei la ta. Cucaah cun ih hi nazi pasarih pariat hi mitkuh cim tein ih a ṭha. Asihmanhsehlaw ṭhenkhat pawl cu kan nu le kan pa kan si ah fanu fapa kan si lai ih kan duh tuk. Nikhat ah nazi 11 te hna 12 te hna sau tuk kan ih tikah khin mikhin ih khin ṭhancho lonak a chuahter. Cu ruangah phungthluk bia a ngan paruk a hme pakua cun a ti, Maw zaangthu pa a ti, hngerhte sinah khin va kal law nun va cawng tuah. Hngerhte cu a ti, hruaitu zong an ngei lo. Asinain ṭhal caan ah rawl an i khon i ti fur caan ah cu rawl an khonmi cu ruah sur i thli a hran tikah lengah an chuak kho lo i an umnak an kua cu ṭhal chung i rawl an i khonmi vialte cu fur chung vialte kha an ei dih. Cucaah cun maw zaangthu pa, maw zaangthu nu, maw CEBC, Khrihfabu zaangthu vialte hna tinak si cu mithathu vialte hna herhte sinah nun va cawng u tinak si. Cucaah zumtu kan nunnak ah kar kan hlan khawh lonak pakhat ai telmi cu zeidah si ti cun thathutnak si. Siangngakchia zong nih cazoh duh loin nan um ahcun Zeitihmanh in khi catang sang pipi sibawi hei ti bantuk cun engineer hei ti bantuk hna cu nan kai kho lai lo. Atu hi sianginn ah ca nan cawng cu mu. Ca nan cawng i nikhat ah nazi pariat hrawnghrang nan cawng hei ti ko sih. Na lawi bak in na nu le na pa rian a herhmi tete khi bawm law kha na cawnmi vialte khi nikhat ah nazi pathum chung peng khi study tuah law kum khat na si ahcun nangmah na class na khaan chungah a thiam bik na si ko lai. Asinain nikhat siang na kai i na lawi i zeihmanh na zoh huam ti lo. Siang zongah ṭha ṭhin na zoh huam ti lo. Kha bantuk na si ahcun kum khat ah na ca na tei lai lo i zeidah na si lai? Na khaan chungah a thiam lo bik na si ko la. Cucaah atu i doctor sibawi te a kaimi pawl hna, engineer pawl hna khi ka hal tawn hna i zeitindah ca na zoh ka ti hna i Ka lawi in nikhat ah hin nazi pahnih te hna, pathum te hna, kha nikhat chung ka cawnmi vialte kha study ka tuah i cuticun kum dih ah ka khaan chungah a thiam bik ka si ko. Asilole pahnihnak ka si ko. Atu bantukin sibawi te hna ka kai khawhnak a si an ti cu. Cucaah cun ka fale hna, na siang kainak ah na tha a thut i ca zong na zoh duh lo ahcun hika ram ah hin na siang na khaan chungah a thiam bik zeitik hmanh ah na sa lai lo. Atu ka fanu khi hmailei ah zeidak a lawh te la ka thei lo. Atu khi sihni ka kai lai a ti i lawm u. Ca hi a zau tuk la a chan ahcun it cang ka ti. Nazi 12 pakhat tiang hna hi ca zoh. I cang. Cuticun na zaw lai ka ti i kha ca a zoh tuk ve tikah khin a khaan ah khin a thiam bik cu ka tang ngam lo nain a thiam pawl lengmang ah aa tlai ve cu. A thluak a ṭha maw ti si cun a thluak cu a ṭha tuk lo cu keimah zong thluak ṭha tuk ka si lo. Asinain ai zuam tikah khan Victor zong khi a khaan ah khin Pathian thawngin a thiam bik cu si lo nain a thiam pawl ah ai tel ve. Zei ruangah ti si cun ca an zoh tuk. Keimah hi siang ka kai lio ah hin kei hi Tidim Tonzang ah siang ka kaimi ka si. Tangruk tang sarih tang riat tang kua ka kai i ka khaan chungah hin a thiam bik ka si. Tidim lei cu caan thiam tuk cu. Khi Tidim pawl khi mu kanmah Hakha Thlantlang nakin caan thiam deuh. Asinain khi Tidim lakah khin ka va kai tikah khin tang sarih tang riat tang kua hi a pakhatnak peng ka si. Cucu na thluak maw a ṭha tuk nan ka ti hnga? Ka thluak a ṭha nemmam lo. Asinain zei ruangah dah si ti si cun ca hi ka zoh tuk. Sianginn ka kai le ka lawi in zeidah ka tuah ti si cun rawl hna ka chum, anṭam ti hna ka tawl i a phunphun inn lo rian kha ka bawm ve mi sinum ka si tikah khan kha ka dih bak khan zeidah ka tuah ti si cun ca ka zoh. Ca ka zoh i zan nazi 11 12 tiang hrawng salai cu zinglei kha tuan tein ka tho i ca kha ka zoh ṭhan. Kum a van dih le hi kan ca hi na, na ca te kha van pu hmanh aw. Kan cawnmi subject pawl kha Kawl ca maw, Mirang ca maw, kha vialte khi ka thiam dih ti awk si. Caminpuai kan van phit cu ca ka zoh tuk tikah khan vung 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 midang nih nazi pakhat an phitmi hna khi nazi cheu minute 40 nga cu vung ka ti ka ṭial dih ko. Zei ruangah ti si cun ka thluak a ṭhat ruangah si loin ca ka zoh tuk tikah khan khakha pakhatnak ka sinak si. Cucaah cun ka fale hna nan siangkainak ah dawnkhantu bik cu zeidah si ti cun thathutnak si. Cucaah ṭha tein nan cawnmi khi study tuah u law inn ah zoh lengmang tuah u. Kha kan hal ṭhan tuah hna lai mu. Nannih cu nan ngakchia deuh le. Nikhat ah ka fanu inn ah sianginn si lo mu nikhat ah hin nazi pe zetzat dah study na tuah ca na zoh. Ah tu siang na kai ti lo te. Sorry. Oh, oh, si siang na kai lio bia kha. Nikhat ah nazi pe zat thla ca na zoh. Thu nang ta. Siang na kai lo. Siang na kai lio ah. Uan, nang ta. Nang ta. Na kai lio ah ta. Pahnih nang ta. Ha? Uan. Ah. A ṭha. Nazi pakhat zong pahnih zong a ṭha. Pathum zong ṭha mu. Asinain atu khi mino tampi cu ka hal hna tikah khin nikhat ah Facebook khi atu i media pawl kan ti lai cu Facebook siseh mino nan tongmi phun tampi um lai cu mu nikhat ah nazi pazazat dah hi media hin caan na pek ka ti hna i nazi pariat hna an ti nazi 12 hna an ti nannih hi zeidak nan lawh mu nang ta nazi pazai thla Facebook na zoh na nei lo si lo ma nannih cu nan ngakchia rel te cucaah cun ti nikhat ah nazi pariat te hna nazi 12 hna nazi pakua hna hi media i Facebook a phunphun cu e kha caan nan pek ahcun zeitin khan nan ca cu nan tei ti lai khi hnga khin nikhat ah nazi pakhat te khi media khin caan pe u adang nazi pathum pali kha nan ca lawng te zoh u kha nan cawnmi pinah khin atu cu online ca zoh awk a tam tuk cang khi aw vik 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 van click ah dawh ca tampi a chuah cang khi mu zoh hmanh u nan khaan chungah dalat ah a thiam bik nan sa peng ko lai kan kut beng tuah hna usih khah cucaah cun thathut kha ṭih a nung bikmi siangkainak ah mu cu bantukin nu le pa zong kha a si ve ko zarkhat ah voikhat zong zan khat zong thla cam khawh lo zarkhat ah Nazi cheu zong Bible rel bal lo. Bible, Bible zong rel lo, thla zong cam lo. Zarhpizing i hika i nazi pahnih te van i pumh. Pastor te nih thawngṭha an chimmi nazi cheu te lawng zeitindah kan i cawm khawh lai thlarau ram ah? Nikhat ah voi thum rawl kan ei hi, breakfast kan ei, chuncaw kan ei, zan kan ei hi. Nizan i rawl kan ulter hna hmanh ah nan thi deng kha. Keimah zong ka thi deng mang kha. Nizan kha ka cei pa le ka tha dong pa le a ten cu zan thawngṭha ka chim kho la lo ka ti le zan lei kha cu sa ka phe kan va ei ṭhan cu ka au tuk ve tikah khan mu ka chim duhmi nikhat ah voikhat rawl kan rawl kan ei lo hmanh ah pei kan tha um lo le kan au khawh lo le kan dir khawh lo cu kan bu hri cu kan mit a ra cu thlarau ram ah Zarkhat ah nazi pakhat hmanh thlarau ti rawl na ei lo i thla na cam lo Bible na rel lo ahcun zeitindah na nun cu a ṭhan khawh lai? Nan thih lo man hi Bawipa a ṭha tuk hi. Thlarau thih dih ding sa cang mu. Crusade kan kai khawh man hi Pathian thawng si. Hallelujah! Cucaah cun zumtu kan nunnak ah thathut cu a si kho bak lo. Atu evangelist cio cio ah pastor cio cio hmanh ah khin rawl a ul deuhmi, thla cam deuhmi, Bible rel a deuhmi cu an i dang bak. Pastor cio cio hmanh ah rawl a ul deuhmi, thla cam deuhmi, Bible a rel deuhmi, Bawipa he ai pe deuhmi cu an i dang bak. Cu bantukin zumtu cio cio ah Kawl pawl khi hawikom tete ka nei hna i atu kanmah Denmark zongah khin annih Kawl pawl cu an dihlak cun an si lo zeimawzat mu a hlan ah Buddhist an si i Buddhist an si lio ah pekchanhnak an ṭhawng tuk cun anmah an Pathian lei ah zei kan ti la an i pehtlai tuk cu hna pawl cu Pathian dawtnak an van theih bak cun a pakhatnak ah sorry Bible rel le thlacam bak khan an nun kha an pek. Cun pekchanhnak ah an nun kha an pek. Cucaah kum thum kum li an si ahcun evangelist bak ah an kal kho. Kanmah Denmark zong ah khin. Kannih kum 40 kum 50 kan si zongah zei evangelist ne mam cu cawhnuk lawng te kan ding ko rih. Atu hi cawhnuk lawng te dawh kan din hi aw. Zei ruangah ti si cun thlarau til rawl pei kan ei lo cu. Atu nanmah lak zongah hin si ko. Nanmah lakah thla a cam deuhmi, rawl a ul deuhmi le zingzan in Bible a relmi cu kum khat ahcun nan i dang bak la. Kha nan kan zumh lo ahcun ṭhiat hmanh u. Kum khat si loin thla thum in nan ṭhiat hmanh lai mu, thla thum in. Thla thum chung khi Bible zong rel hlah, thla zong cam hlah. Amah tu cu a chan tete ahcun zarhpini cu rak i pum ve ko. Thla thum a dih bakin na nun khi i zoh hmanh. Zeidah na lawh timi kha. Cu bantukin thla thum chung nikhat ah nazi pakhat peng Bible na rel lai. Nazi cheu peng thla na cam lai. Nazi pakhat na cheu asilole nazi pahnih. Ni chiar te nikhat ah nazi pahnih peng thlacamnak le Bible relnak in caan na hman lai. Thla thum na nun i zoh hmanh. Nangmah te nih a phi nai hmuh khawh ko la. Camping crusade kan kal i kum hnih kum thumnak hna ah khin kan i tong tawn i bia kan i hal tawn. Ṭhenkhat pawl cu an mak tuk kanmah nak zong khan an rak ṭhawng deuh. Kha hika ah Yang Chin pa si cu kha Yang Chin pa kan rak rat lio ah khan Bawipa nih khuaruahhar nan nun an tong i atu hi tette van khang ta tuah zeitluk thla Bible na rel le thla na cam le nan nun a ṭhancho timi te kha hika han van dir le hi. Tuni tu chun ah rami bia ngai ding in rami nu le pa na fale vialte nan cung lunglamnak chim cawk ko ngai. Tuni tu chun caan ah chim ka duhmi cu a hlan nih ka nunning ka sining vialte kha sa sang le an nu hmang in Bawipa nih a ka hlot piak dih caah Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ca hin zeihmanh ka hmur ka kaa nih a tit lo sihmanhsehlaw ka nun tein a caan pek tein hi vawlei ka nun chung cu. Sapa hmurka hmang in ka lungthin chungah Bawipa nih rian a ṭuan i ka sian lomi, ka duh lomi thil vialte, thil ṭhalo vialte kha Bawipa nih a ka lakpiak caah Bawipa sinah ka ra lawm taktak. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hi vawlei ah zeitik tiang kan nun lai kan hngalh lo. Vawlei lei kan nun caan hi a tawi te. Sawmsih sawmriat an ti ko nain sawmsih sawmriat hlan ah minung a thimi kan tampi. Thaizing zong kan thi kho. Tuzaan zong kan thi kho. Cucaah cun Bawipa lei ah hin kar hlannak hi ra zuam cio ko hna sih. Bawipa ca caan pe usih. Kanmah caan ah Bawipa caan caan pe deuh usih. Sinain ka hmur ka ka khalei ka dang a tit lo i mi caah ṭhathnemnak tiangin an lungthin an ruahnak Pathian le na mernak hnga tiangin ka chim kho lo natein an rak rat le atu kar ah hin Bawipa sinah ka kal lo cun Bawipa tlang thiang ah ka kal lo ahcun ka nun a nuam kho ti lo. Lungretheihnak nih a ka din, harsatnak nih a ka din thluahmah sinain kha harsatnak kha ka tei sak lo. Bawipa min ka tei peng, Bawipa min ka tei peng, Bawipa min ka kal peng. Ni khat khat ahcun Bawipa nih rian a ṭuan rih lai. Fakpi an ṭuan rih lai. Ka cungah Pathian le hi biatak tein thazaang ka campiak rih u. Pathian le thazaang tampi atu nak hin ka ngaih chinchin i nun hlun kha kirtak ti loin ni khat hnu ni khat kar khat hnu kar khat in a kar chin lengmang tu Bawipa caah chim le rel zong thiamnak ka pe seh law amah Pathian Baibal ca zong zoh duhnak lungthin ka pe seh. A luan cia caan cun ka zoh bal lo. Ka kal sawsawh, ka tlun sawsawh, ka kir sawsawh, ui lo kal an ti bantukin tlun sawsawh kal sawsawh a si. Ka theihmi zong ka nunpi lo. Mi nih an chimmi cu ka ngaih ve ko i ka ṭinpi mi um zong ka nun ah rian a ṭuan lo i atu cu sapa hmang in sapa le nu hmang in kan nih chungkhar kan nu nupa he Pathian dawtnak theimi si. Cu hlan cu minung tampi kan auh ko hna. Pastor te nih kan auh piak, hruaitu nih kan auh piak ko nain kan nun ah pakhat rian ṭuan lo. Anmah thawng in hi vawlei kan nun chung, hi vawlei kan nun chung cu anmah nupa thawng in Bawipa lei kar kan hlan chin lai timi khan chip kan nun ha. Nan nih zong atu tan ah kan Khrihfabu ca ṭhathnemnak ngei ve seh law hmailei ah kan nunnak kan lamthluan ah manung kan nun caan a tawi hi thei hna selaw i fiang hna selaw hmailei kan nun ah zeitindah kar kan hlan lai Bawipa lei ah Khrihfabu caah zeitindah kan cawl kan cak lai i zohchun awk tlak le amah Pathian ram kauhnak caah hin zeitindah kan nun vawlei kan caan tawite kan nun chung kan hman ve lai timi kha pumpak kan nunnak hrimhrim in sapa hmurka nan han ngaih lai i Bawipa ra phuang hram ko lai kan Khrihfabu ca timi te kha tawinak nan chim ta ka duh. Atu tiang a theipar kan hmuh khawhnak cu Bawipa caan a pek, Bible an rel, thla an cam, naudi nu ma naudi pa hmeh ka chim. Kha nubu thlacam zongah zeipaoh ah an chuak peng ti si cu mu. Cucaah cun an nun cu a ṭhangcho thluahmah ko. Kha cuti si cun phungthluk bia ngan 12 a hme 24 kan van zoh hna hmanh lah. Zeitindah mithathu le miteima an nun kha timi kha. Kha kan van rel hna lah. Miteima cu uktu an si lai. Sihmanhsehlaw mithathu cu an thathutnak nih mi sal ah a canter hna lai. Miteima cu uktu an si lai. Sihmanhsehlaw mithathu cu an thathutnak nih mi sal ah a canter hna lai. Ti mah khakha a phi chuak si. Miteima cu ti uktu an si lai i mithathu cu an thathutnak nih zei ah dah a canter hna lai ti? Sal ah a canter hna lai. Kha ka fale hna, atu hi CEBC Khrihfabu nan si. US ah a ummi nan si. Ṭhenkhat pawl cu sianginn a kaimi nan um i sianginn a kai lomi zong nan um. Nanmah ah hin atu hi Laitlang in a ra cio mi nan si cu mu. CEBC Khrihfabu cio cio nan si. Sunday school a kaimi cio cio, sianginn a kai US ah sianginn a kaimi cio cio nan si. Nanmah lakah hin ṭhenkhat pawl cu zeidah nan chuak te lai ti si cun US ah hin sibawi hna nan chuak te lai i engineer hna nan chuak te lai i nan siangkainak ah PhD tiang nan phan te lai i minthang evangelist le pastor nan si te lai i khi company ah director hna nan tuan te lai. Cu bantukin ṭhenkhat pawl cu khe lamkam ah cate nan i tar lai i humlet bua in nan um te lai i meithal hna nan i ken lai i mi inn hna nan bauh lai i damiah hna nan ṭaih te lai. Cucu zei ruangah dah a si te lai ti si cun a tha thu lomi ca ai zuammi Pathian a theimi kha a sang bik ah hruaitu uktu biaceih bawi ah nan si te lai. Ca ai zuam lomi a tha thumi nu le pa chim ngai lomi Sunday school kai zong huam lomi mino pum zong a huam lomi biakinn rat zong a huam lomi kha hna pawl kha atu i ka timi humlet khe ramtang ah meithal he mi inn bo hna ah a ummi bo ah nan i cang te lai. Cucu a ho ruangah dah si ti si cun nangmah na tuahsernak ruangah si te lai. Cucaah cun hika ram ah hin Pathian na theih i thathu lo tein nu le pa chimh ngai bu tein pastor te chimh ngai bu in siang na kai i na ṭhut dir ding hi a biapi tuk. A sa maw? A sa maw? Ka chimmi nan thei maw? Kha nu le pa zong cu ṭhiamṭhiam si ta. Mi teima cu uktu a si lai ti. Kha nihin ah kan nu le kan pa ṭhenkhat pawl holh ṭha ṭhi zong in nan thiam lo nain nan teima i nan i zuam i mi bawmh chom in nan um ko nain ar in nan caw susi nan tuah nanmah le nan khap tawk ten ha holh thiam huaha loin nan ṭang i nan i zuam i atu zeidah cang a lo tama pali panga hna pei nan lak ko cu. Zei nan si ṭung lo, hoi zong nan tluk lem ṭung lo. Zei ruangah dah cu dirhmun nan dir ti si cun nan teimak caah si cu. Asinain ṭhenkhat pawl cu holh zong kan thiam ngai ko. Lai, lai, lai lei ah thil te kho zong kan thil te kho ngai zong kan rak si ko. Sihmanhsehlaw US kan phak hnu ah rianṭuan zong huam huam huaha loin kan um i Kha atu cu mi kuttang ah mi a lohtam ah tampi kan um cang. Kum thong hnih le kum 15 ah khan CEBC Khrihfabu Indiana ah Reverend Dr. Thawng Ling Mual Hlun te Khrihfabu ah Monica nu he crusade kan rak tuah cu kum thong hnih le kum 15 ah. Cu lio ah cun ramtang ah minung pahra an si ko rua ka ti pariat man si pahra tak Chin community Indiana pawl nih an va tlaih hna cu ramtang ah an va tlaih hna i cucu Sir Reverend Dr. Thla Or Bawi Hrin te Khrihfabu ah cawnpiaknak an tuah i kha kan va phak lio si caah khan cu hna pawl cu zan chiar te kan crusade khan an van ratpi hna. Ka zoh hna le pumra ṭha pipi muidawh pipi duh an hei nun tuk ning hi khuaruahhar si. Asinain zei ruang ah dah nutling patling pipi ramtang ah inn lo le lo lo le plastic le khi mi zei kan ti la hleitang hna ah tarawng sa bu in humlet bu in an va um. An tha sala i mi thathu cu sal tarawng sa humlet an sa te lai tinak si cu. Nu le pa hna, hika ram ah hin dam lo cu zei ti awk ṭha, kan dam fom lo cu ta. Asinain dam ko na na cun taksa lei zongah hin kan i zuam awk a si i Pathian lei thlarau lei zongah hin kan i zuam awk a si. Hallelujah. Thathut cu Pathian zong nih a duh lo, Bible ca zong nih a duh lo. Paul le bang nih cun a tha thumi cu rawl zong pe hlah u, a kom zong kom hlah u ti si cu. Cucaah zumtu kan tha thut ding si lo. Kar kan hlannak ah taksa lei ah siseh, thlarau lei ah siseh, biatak tein teima tein kan um awk a si ti kha pakhatnak ah van chim ka duhmi si. A pahnihnak ah kha ka fale hna van ka bawm ṭhan tu. Pahnihnak kha biachim zumtu kan ṭhancho khawh lonak a pahnihnak ah ai telmi cu a pakhatnak kha thathut kan ti cang kha mu. A pahnihnak cu biachim holhrel hi si. Zei ruangah ti cun kan biachimmi thluachuah a um lo i cu kan biachimmi ruangah cun kanmah le kanmah kan i awk. Cucaah zumtu kan nunnak ah kar kan hlang kho ti lo. Kha Bible ca kan rel tuah hna lai phungthluk bia ngan 18 a hme 21 in. Phungthluk bia kha ṭha tein rak i kau cia dih u law mu tutan hi phungthluk bia tampi kan cawng hna lai. Phungthluk bia 18 21 Lei nih hin thah khawhnak le nun khawhnak ṭhawnnak a ngei. Cucaah na biachimmi theitlai cu na co a herh lai. Lei nih hin thah khawhnak le nun khawhnak ṭhawnnak a ngei. Cucaah na biachimmi theitlai cu na co a herh ko lai. Zumtu kan nunnak ah a biapi tukmi pakhat ah ai telmi cu kan biachim, kan holhrel, kan lei hi a si. Cucaah Baibal ca nih phungthluk bia 18 21 ah timi cu minung kan lei nih hin a ti. Minung mi pakhat hi thah khawhnak le nun khawhnak a ngeih caah cu na biachimmi theitlai cu na co i cu na biachimmi theitlai cu na ei a herh ko lai ti. Cucaah nizan ah kan chim cang bantukin nifate kan biachimmi kan holhrelmi hi ṭhawnnak power thil ti khawhnak a ngei tukmi a si caah hin nikhat chungah zei bia dah kan chim ah a ṭhat lai hi zei bia dah kan hrial lai ti kha zumtu kan nunnak ah a biapi taktakmi si. Kha phungthluk bia 12 18 khi kan van rel ṭhan hna lai. Phungthluk bia 12 18. Mm. Ruahsat loin chimmi bia nih cun nam chunh bangin mi a chunh. Sihmanhsehlaw mifim bia nih cun hna kha a damter. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hika Khrihfa upa kan um, nu upa, mino upa kan um i meeting kan tuah tikah cun hoi le kom he kan ṭhut kan dir tikah a bik in meeting Khrihfabu meeting kan kai tik hna ah kan mipi zong general meeting kan kai tik hna ah A tlacop in ruat setsai loin cakhat emotion in cakhat te thinhar ruangah maw cakhat te thinlung thawh ruangah maw bia kan chimmi khi ṭih a nung taktak si. Cucaah mi pakhat nih ruat setsai loin cakhat te thinhar ruangah cakhat te emotion ruangah bia kan chimmi nih khin dawh minu mipa khi nam chunh in a chunh tawn cu. Cun kan fale cung hrimhrim ah hin biachim hi ṭihnung tuk. Kanmah nih kan fale khi zei huaha lo a si komi te bia kan chimmi nih khin dawh kan fale khi nam chunh bantuk a chunh hna cu. Kannih caah cun zeihmanh a si lo kan ti ko nain kan fale caah cun thih nunnak bak rak simi khi khi. Tahchunhnak ah zeihmanh a si lomi te khi kan fale ṭhenkhat pawl khi biakinn ah zarhhnih thum an ra ti lo. Zarhhnih thum an ra ti lo i an nu le an pa le an hawile ne maw biakinn ah an van phakpi hna. Mah khakha nu le pa nih zei thei lo khan biaṭha ngai khan kan hei ruah ko. Ah anih biakinn na phak lonak a sau tuk cang cu ta Jubilee tuah pei za cang cu a tlau cang rua kan in ti ci ta tiah kan ti. Nu le pa ca cun normal bia te a si ko. Asinain annih ca cun mah khakha an ning a zak rak a rak zak le a rak fak tuk. Biakinn a rak ra duh lomi khi ka ti tawn hna cu ka fa zei ruangah dah na rat lo ka ti le biakinn kan rat i kan nu le kan pa nih capo in khi bantuk nan kan timi khi kan celh lo an ti. Kannih nih a ṭha ko kan timi hmanh khi kan fale caah cun a rak fak tuk. Cu bantukin Khrihfabu zongah capo i kan chimmi hmanh khi capo biatak a tla ti sele khi kan capo khi ṭhenkhat nih cun biatak zongah an rak ruah cu. Cucaah bia ruat setsai loin kan chimmi nih minu mipa khi feichun bantukin namchun bantukin a chunh khawh hna caah meeting kan tuah tik zongah hi ka chimmi hi ka pastor te caah an lung a fak sual hnga maw? Kan pastor te thin a har sual hnga maw, an ngaihchia sual hnga maw? Hi ka chimmi hi ka hawinu ka hawipa, ka ṭuanpi hawi hi an ngaihchia sual hnga maw tiah biachim zong hi ralring tein chim a hau. Meeting kai lai te hna hin inn in ṭha tein thlai cam cia hau cu. Bawipa nihin hi general meeting kan kai lai. Pastor lahkhah kong kan ceih lai. Biakinn kong kan ceih lai. Lai lei bawmhnak kan ceih lai. Pastor laknak kan ceih lai. Khrihfa upa thimnak kong a si cang lai caah ka chimmi ka relmi ka tuahsermi vialte hi nangmah lianngannak ah si ko seh ti kha thlacam nan tein dawh meeting hna hi kai kai ding si cu. Cu lo i zei huaha lo i rak kai mi nih an chim tlachop in hachat bia van chim ve meeting voi khat ah agenda pakhat ah voi li le voi nga hna van dir keimah ka bian tlu seh ti bak ahcun Khrihfabu a dam ti lo. Cucaah cun a bik in rianṭuantu upa hna nangmah le keimah cu rianṭuantu upa kan si cang caah kan bia kaa khat hi a biapi tuk i hi ka bia nih hin Khrihfabu hi a ngan a damter lai maw asilole hi ka bia nih hin a zawtter sual lai maw ti kha ruat bu tein bia kan chim ding kha a biapi tuk. Kha hika ka fale hna zong siang nan kai tikah hawi he bia nan i ruah tikah khin hi mirang nih cun pamh te hna khi zeihmanh an rel lo. Fak zu hei ti te hna khi fak khiu ti ma si fak zu ti thla si ha asama zeitin thla si van chim tuah ṭih a nung tuk. Cun zei bantuk pawl bia ṭhalo kha Mirang hika hin zei bantuk thla an hman cu kannih Denmark cu Denmark an holhmi tampi vila bia ṭhalo an hmanmi tete kha Mirang nih hika nan siang kainak ah zei zei pawl thlan si? Tampi ko. Pangan chim. FU na van ti cangmi. Ah! Shit an te. Mother, mother, father timi makhakha. Cun nan van bawm kho lai maw? Dude, he put me in the spotlight. No, I don't know. Oh, my God, pathum. Pathum kha. Pa pawl nih seh nang van bawm ve tuah. Mirang nih bia ṭhalo an chimmi. Negro. Negro. F F U F U. Kha tampi ummi nan chimmi zong kha ka van tlai kho lo. Zei a si zong ah nang cu Pathian dawt tukmi fanu fapa na si caah hi Pathian a thei ti lomi Mirang pawl hna nih duh paoh in bia ṭhalo an chimmi khi thluachuah a um lo. Nang cu va chim ve sual lai ci. Na chim zongah zei nan ti lai? Bawipa nih thluachuah an pe ko seh na va ti hna lai cu. An lu cungah cun va chuang hlah mu. Bawipa nih thluachuah an pe seh ko hoi nu. Bawipa nih an dawt tuk. Pathian nih an dawt tuk. Pathian dawtmi na si nan ti lai. Atu kanmah mino pawl khi an bia anmah le anmah an vai zongah khin ṭihnung tuk. Ka fapa hi vei ah siang ka kaiter le kan inn kam te ah hin Arab lei kha an tam ngai cu. Cun anmah vei pawl khi an unau in an van lawi ah hin a salo le salo khi an chim tawn cu. Ah tihin cun ka fale nan rawk cang la ka ti i kan inn pawng minute 3 kal te si ko mi kha khi nazi cheu motor kal ah Khrihfa sianginn ah ka va chiah hna. Kha Khrihfa siang cu an sa te nih khan bia ṭhalo chim kha an duh ti lo i cucaah cun ka fale hna na bia kaa khat i a chuakmi hi mi caah hin rawhnak a cang kho i na bia kaa khat a chuakmi a chuakmi hi mi caah thluachuahnak a cang kho. Cucaah cun na zate zong nih khin biaṭhalo a chimmi pawl cu an in daw fawn hna la lo. Nan siangkainak ah nanmah le nanmah nan i kom tikah cun lung hna nai chuih sual tikah amah te nih na kalmi lung hna nai chuih sual tikah paam hlah, biaṭhalo chim hlah, sorry si na ti lai cu, ka ngaithiam na ti lai cu si lo ma? Ah kan chuih sual na ti lai cu. Culo i kanmah te nih kan i chuih ko mi hna dawh kan kan pamh hna cu. Nu le pa zong si kho lo ma? Kanmah nih ṭha te kan i kal lo i lung kan chuih le na nu chu kan ṭhuat lai ti bantuk a si lo cu. Kha kan pa le zong te Na kan bia hi ṭih nung tuk. Herh huaha lo ah keimah zong hi Pathian rian ka ṭuan hlan ah hin khi Pathian nih ka ngaithiam sele na nu chu ti hna ka hmang ve cu. Zeihmanh ai san lomi khi mu. Cucaah cun kan bia ka khat hi ṭih nung tuk. A bik in pamhnak hrim cu kan chimmi khi dawhawh kan fale zei thei lomi nih khin an rak i cawn cu. Khrihfabu pakhat ah ka kal i a nu nih a ka chim. A ka chimmi cu kan inn ah hin ti zu a ding tawn zu a ding pah tawnmi kha a rak ra lengmang ti. A rak ra lengmang i ka fapa te kha hei chim ko sawh a zuzu te khi a tlaih tawn ti. A zuzu te kha tlaih tawn la khoi na zuzu te cu ka khiah la ti tawn ti. Na zuzu te ka dawh la ka ṭei la ti tawn ti. Anih pa ngakchia zei thei lo te khan ter hlah mi hna va ti ve hna la le ningzak an ti le a duh lo ti. A van rat paoh ah hin zeidak lai mi cu a herh lo mi khi mu Monica nu le keimah zong hlan ah cun kan hmang ve cu Victor te khoi na zuzu te kan ṭei la ti kan hmang cu. Te khan a um i anih a rau lo te ah mi pakhat a rak ra te ka fapa te nih cun na zuzu te kan ṭhei la ti ti cu ngakchia nih khan a ruah awk an thei lo cu nu le pa bia kan chimmi khan a hawh a sual le sual lo zong thei loin kan chimmi paoh kha an chim ko cu pa le hna nu le hna pamh na hman ahcun automatic bakin na fanu le na fapa nih khan pamh an hman ve te la Biaṭhalo na chim ahcun na fanu le na fapa nih khan an chim ve te la. Kan thah la hei ti bantuk. Kan ṭhuat la hei ti bantuk. Cei ko in kan kan tongh la hei ti bantuk. Kha vialte kan hmur kan ka a chuakmi kha dawhawh. Kanmah caah chiatnak lawng si loin kan fanu le kan fapa nih khan automatic in an van i lak ve cu. Cucaah bia kan chim tikah hi a ṭha lomi hi mi caah feichunh bantukin a chuntu a si caah ralrin a hau ti kha Pathian bia nih a kan cawnpiakmi si. Cun kan lei hi ti Zem a ngan pathum a hme panga 12 chungah cun mei bantuk a si ti. Mei mei ṭi khi mei la khi a fate. Asinain khi mei ṭi mei la a fate mi khin lopil vialte ram vialte zong khi a kangh dih. Ai thoknak cu hi a fate ko nain nikhat nin hi a rauh tikah cun a kang dih. Nanmah zuada California pawl hna kha a kang peng khi aw. Khi ai thoknak khi van in a tompi in mei a tlami si lo cu. Mei ci te nih khin ho ram pumpi khi a khangh dih ko cu. Cu bantukin kan lei nih hin ti thil tampi khi a hrawh khawh. Cu bantukin kan lei nih hin thil tampi khi thluachuahnak a phurh khawh ve ti kan Pathian min thang ṭha ko seh. Salm a ngan 34 relnak 12 in 14 kan van rel hmanh hna lai. Salm 34 relnak 12 in 14. Kha kan van rel tuah hna lai. Nun nuam tein nun le chan saupi le lunglawm tein nun cu na duh maw? Van um ta rih usih. Keimah nih ka van rel lai. Nun nuam tein nun le chan saupi le lunglawm tein nun cu na duh maw? A ti. Kan duh maw? Ka van nolh ṭhan lai aw. Nun nuam tein vawlei cungah hin nun le te chan saupi in nun hi na duh maw ti kan duh maw? A duhmi kan kut thlir tuah hna usih. Vawlei cungah hin harsa taktak in nun thaizing kuptu ah thih a duhmi hote kan um maw? Um hlah ee. Paul lawng nih pei duh ko cu. Paul Paul nih cun zeitindah ti? Kei cu ti ka nunnak Bawipa Jesuh Khrih sin i i din i thih le nun ah hin thih hi kai thim deuh a ti. Kei cu a ti nun le thi ah hin zeidah kai thim deuh ti ahcun Khrih he zungzal ah um i atu i thih hi kai thim deuh. Asinain ka nun rihmi hi cu nan caah nun rih hi ka duh caah a si ti. Paul cu zakhat ah zakhat in Bawipa dawtnak a thei cangmi si caah Bawipa he umṭi kha duh. Asinain kannih cu atu hi zeitluk kan pian thar zongah thih kan ngam rih lo hi mu Paul bantuk ngaingai cun keimah zong hi keimah cang cun ka piang thar ngai ka ta ko nain atu hi thih ka ngam bak ve rih lo caw. Nun nuam tein um le saupi i um hi nun hi na duh maw ti kha cuti si ahcun zeitindah ti cuti na duh ahcun zeidah na tuah lai kan van rel hna lai a tang hlei thumnak kha a hlei linak ṭhatlonak kha a salo salo hlei thumnak si nan duh ahcun van rel u nan duh ahcun biaṭhalo chim kha i sum u lih kha chim hlah u ṭhatlonak kha hrial u law ṭhatnak kha tuah u daihnak kha duh u law nan hmuh khawh nakhnga fak piin i zuam u. Amen. Kan kut beng tuan hau sih. Amak kho tuk Pathian bia hi che. Nun nuam tein nun le chan saupi le lunglawm tein nun nan duh maw? Nan duh ahcun biaṭhalo chim kha i sum u law lih kha chim hlah u. Ṭhatlonak kha hrial u law ṭhatnak kha tuah i zuam u law daihnak kha duh u law nan hmuh khawh nakhnga i zuam u. Nun nuam tein um. Hawi le kom he, nu le va he, Khrihfabu he, fanu fapa he, hawi le kom he, lunglawm le thanuam tein um nan duh maw? Hi vawlei cungah hin chan saupi in um nan duh maw? Nan duh ko a si ahcun lih kha chim hlah u law ti. Daihnak kha tuah u law ti. Hi vawlei cungah hin biachim holhrel nai sum ahcun ti na nung na lung ai nuam lai i chan saupi in na nung ko lai ati. Kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Caan tampi ahcun bia kan chimmi nih biaṭhalo kan chimmi nih kanmah kan nun le kan nun kan nunnak hi a ṭemṭawn tawn. Cucaah cun bia kan chimmi nih kan nun a dam khawh nakhnga a biapi tuk. Kha cuti si ahcun van kal rih hna usih. Aya. A pathumnak kha pathumnak thinlung ṭhalo ngeih hihi zumtu kan nunnak ah a biapi tukmi pakhat si. A pakhatnak ah hnahchuahnak hnahchuahnak hi hnahchuahnak hi minung kan si caah aho paoh kan nei ko lai. Kan fale a chuakka tiangin hi hnahchuahnak hi neih dih si. Asinain cu hnahchuahnak cu zeitindah kan tei khawh la timi kha a neh hnu ah ka van chim te lai i phungthluk bia a ngan 14 a hme 30 van zoh tuah hna usih. Phungthluk bia kan kir ṭhan hna lai. Phungthluk bia 14 30 kha van rel tuah hna usih. Mm. Lungdaihnak nih pum kha a ngan a damter. Sihmanhsehlaw hnahchuahnak cu cancer zawtnak bantuk a si. Ti. Hnahchuahnak cu cancer zawtnak bantuk a si ti. Khual kan tlawnnak ah mino pawl nih biahalnak an kan tuah tawnmi cu Monica pa zei ruangah dah Laimi chung hin an ti khuachia khuavang hna kan ṭhawl khawh lo i mizaw hna thla kan cam tik hna ah thla nan cam tik hna ah an dam khawh lo i mithi hna an thawh khawh lo a phunphun biahalnak an tuah tawn. Zei ruangah dah Laimi Pathian rian ṭuan hna hi khuachia khuavang hna nan ṭhawl khawh lo i mizaw mifak hna an dam khawh lo i revival hna crusade nan tuahnak ah hin a tlun khawh lo ti kha kan mino pawl nih biahalnak an tuah tawn. Cu biahalnak an tuahmi ah ka thinlung ah lehnak a chuakmi cu a si. Keimah nih ka hmuh ning ahcun ti Laimi Pathian rianṭuan pawl hi ka ti. Pakhat le pakhat hnahchuahnak kan ngei tuk ka ti. Hnahchuahnak ziar ngeihnak kan neih tikah hin Bawipa nih hman tluk in an ka hman an kan hmang kho lo ti kha ka bialehnak si tawn. Cucu ka palh khawh men keimah nunnak ah ka hmuhmi si. Cucaah Baibal ca kan zoh tikah hnahchuahnak a umnak paoh ahcun thluachuahnak a um lo. Pathian nih Moses kha rian a fial tikah aho nih dah a hnahchuah ti cucun a farnu Miriam le a unaupa Aaron nih an hnahchuah. Aho nih dah a hnahchuah ti cucun Moses, Moses a hawi le Korah le a hawi le hna nih an hnahchuah kha. Cucaah Khrihfabu zongah hin hnahchuahnak a um chung paoh cu Khrihfabu a dam kho lo. Atu ah Khrihfabu cio ka zoh tikah ṭhenkhat ahcun hnahchuahnak hi a tam tuk. Pathian rianṭuan kanmah le kanmah zong hnahchuahnak a tam tuk. Khrihfabu ah member pakhat le pakhat zong hnahchuahnak a tam tuk. Tahchunhnak ah pakhat chat chairman a van chuak i kha chat chairman a chuakmi kha a amah ṭem amah caan te a si ve tiah support pek i ha chat bawmh chat loin kan hna a chuak i a tlamtlin lonak le a chambaunak u tu kha ha phuan khawh le kawl khawh kan i zuam cang. A ngaingai cun mikhi khi zei ruangah dah a si ti cu cun kan hnah chuah ruangah si cu. Cun Pathian rianṭuan hna zong tahchunhnak ah hika ah nan pastor van van pa hi a si hlah amah cu um seh keimah ka ti lai. Keimah hi Pathian nih a van ka hman. Ha Pathian nih a van ka hman tuk i kan kip ah camping ka ru seh in ka sawm. Cawnnak a ngeimi ka si lo. Asinain Pathian nih a ka hman caah kha tikah anih pa nih Lian Lian pa ka ti lai. Lian Lian pa nih kha keimah kha hnahchuah loin thla ka campiak peng. Ka um ka kalnak paoh ah thla ka campiak. Bawipa nih a ka hman deuhdeuh. Ai lawm deuhdeuh. Bawipa nih a ka cawisan deuhdeuh. Ai lawm deuhdeuh tikah ahodah thluachuah a hmu ti si ahcun keimah ka thluachuah hmuhmi kha thla ka campiak i a ka lawmhpitu pa Lian Lian pa nih khan kha kha thluachuah kha ai hrawm cu. Asinain Thangthang pa nih cun khakha a si ti lo. Keimah khan hnahchuah ziar ngeihnak a ka neih. Kha hnahchuahnak ziar ngeihnak a ka ngeih tikah cun Pathian nih a van ka cawisan deuhdeuh. Mi nih an van kan lawmhpi deuhdeuh tikah khan kha Thangthang pa cu a zaw deuhdeuh, a thinlung a fak deuhdeuh. A donghnak ah cun zeidah a si? Keimah kong a theih i a ka hmuh paoh ah hin rawl ei ti din zong a zuam ti lo. Cu bantuk cun hnahchuahnak cu si. Hnahchuahnak a ngeimi cu ti cancer zawtnak bantuk a si ti. Cucaah u le nau hna, hika ka fale zong hnahchuahnak cu nan thei ko lo ma? Hnahchuahnak zeidah a si? Ha? Ha? Thangpin van chim tuah. Hnahchuahnak. Jealousy. Thangpin. Jealousy. Na siangkainak ah mu hnahchuahnak na ngeih ahcun zeitik hmanh ah amah bantukin mi na tluk kho lai lo. Hawi nan nei cio, pa zong nih hawi nan nei, nu zong nih hawi nan nei. Nangmah nakin ai dawh deuhmi an si kho men. Nangmah nakin cathiam deuhmi an si kho men. Nangmah nakin na sazate zong nih an dawt khawh men. A phunphun khi tikah khin zeidah na tuah lai? Na lawmhpi lai. Thla na campiak lai. Hi nannih pahnih hi nan um hi. Nannih pahnih hi hawikom nan si i nanmah pahnih ah hin pakhat khat ca a thiam deuh kha cun pakhat nih nan lawmhpi lai. Cu si lo i amah kong kha ha na hawinu na hawipa sinah na chim anih khi a ṭha lo khi anih khi cuticun a um khi na ti si ahcun Pathian ai lawm lai lo i nangmah tu kha na tla chin lengmang lai i na hawinu tu kha a sang chin lengmang lai. Cucaah hnahchuahnak hi ṭih a nung tukmi si. Asinain minung nih hnahchuahnak kan ngei lo kan ti ahcun kan pal lai. Keimah zong hi atu hi hnahchuahnak kong kan cawnpiak hna le hnahchuahnak ka ngei maw? Ngei hmata. Ziah minung pei ka si cu hnahchuahnak ka ngei tuk. Asinain cu hnahchuahnak nih hmunhma a laknak lo dingah zeidah ka tuah ti cun ka hawinu ka hawipa Bawipa nih a van cawisan hna i asilole mirum miṭhawng a phunphun in ka van hmuh tikah minung sinak kha vik a van chuak i hnahchuahnak ziarngeihnak te kha vik a van um. Khi tikah zeidah ka tuah ti si cun Bawipa hihi nangmah sinin a rak rami si lo. Hi hnahchuahnak hi Satan sinin a rak rami a si caah ka duh lo. Bawipa nangmah nih ka lakpiak, nangmah nih ka teipiak ko ka ti. Kha tikah hnahchuahnak kha a dihlak in a tlau lo nain kha hnahchuahnak nih khan hmunhma a nei kho ti lo. Hika te hin a um ziar ko hi. A caah khan thla ka campiak cang. A ca khan thluachuah ka halpiak cang. Cu bantukin nangmah na nunnak zong ah na innpa na chakthlang ah na Khrihfabu ah na hawi na kom ah nangmah nakin an van ṭhangcho deuh maw asilole a phunphun nangmah nakin thil ti kho deuh an van ti tikah hnahchuah si loin Pathian sinah thla na campiak tikah nangmah kha kha a thluachuah kha nai hrawm ve tinak kha si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun zumtu kan nunnak ah ṭemṭawnnak ngan bik pakhat ai telmi cu hnahchuahnak a si. Cu hnahchuahnak cu cancer zawtnak bantuk a si a ti. Korin kuat khatnak a ngan pathum a hme pathum khi van rel tuah hna usih. Korin kuat khatnak a ngan pathum a hme pathum in. Kan hmu maw? Kha van rel tuan hna usih. Sako seh kha vial khan hi vawlei cung mi bantukin pei nan um ko rih hi pakhat le pakhat nan i hnahchuah i pakhat le pakhat nan i sik tikah hin nannih cu hi vawlei mi nan si hi nan si le hi vawlei ning in nan um ning a si kha a lang ko lo maw a ti. Paul nih Korin mi Korin khuami ca a kuatmi hna cu nannih cu ti pakhat le pakhat nan hnah hnah nan i chuah i pakhat le pakhat ziar nan i ngeih tikah hin hi vawlei mi bantuk pei nan si ko hi a ti. Kha cuti si ahcun hnahchuahnak kha vial khin siselaw thinhunnak kan van kal rih hna lai. Kan i din lai lo nazi pakhat ah 12 le 45 silole nazi pakhat ah kan i din te lai. A zun chuakmi tu khat cu nan rak zung chung te lai. Zei ruangah dah ti ahcun lap kan thlahmi pawl khi a thar i van tuah ṭhan lengmang khi a zohtu caah khan hna hnok deuh le kha Efesa a ngan 4 26 khi kan van rel hna lai. Thinhunnak kan van dir ta tuah hna lai. Kan ṭhut a van sau pa i dir bu tein kan van rel tuah hna lai. Efesa a ngan 4 a hme 26. Eh, kan van ṭhu hna la. Na thin a hun ahcun na thinhunnak kha sualnak chung i an luhpitu siter hlah. Cun na thinhunnak cu ni tlakter hlah ti. Baibal ca nih hin a kan timi cu na thin a hun ahcun ti minung kan si caah pakhat khat ruangah kan thin a hung kho. Zeitluk i rawl kan ulh zongah zeitluk i Pathian lei ah kar kan hlan ruang kan hlan zongah taksa minung kan si caah hnahchuahnak zong a ngei khomi kan si, thinhunnak zong a ngei khomi kan si. Sihmanhsehlaw Baibal nih a timi cu Paul nih Efesa chungah ca a kuatmi hna cu kha a ti na thin a hun ahcun ti kha na thinhunnak kha ni na tlakter lai lo a ti. Kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Nu le va karlak ah, hoi le kom karlak ah, Khrihfabu ah, meeting ah maw pakhat khat ah a phunphun ruangah kan thin a hun sual ahcun kha kan thinhunnak kha ni tlakter loin kha kan thinhunnak kha ni a tlak hlan ah khan daihter khawh kha i zuam ding a si ti kha kan cawnpiakmi a si. Asinain ṭhenkhat ahcun meeting kan tuah i asilole innpa chakthlang he kan i si i kha kan thin a hun tuknak kha kan siknak kha zei ni tlakter nemam cu chim loin kan diary te ah kan i ṭial i kha diary te kan ṭialmi kha kan van rel pa ah khin kan thin a har peng. Kan thih hlan lo kan philh kho ti lo. A luancia kum thum i kan sikmi hna, a luancia kum li i mual an rak kan phohmi vialte hna kha kan philh kho ti lo. Cucaah khini khin zumtu kan nunnak ah a kan hrawk taktak. Minung kan si caah thin a har khomi, thin a hung khomi pei kan si cu. Asinain khi bantuk piahtana na tonmi te hna, cun na na sikmi te hna, na pastor nih pakhat khat ruangah an ti sualmi te hna, na hawi na kom nih an ti sualmi te hna, upa nih an in ti sualmi te hna khi i cinken ding si lo. Diary zongah i ṭial ding si lo. Kannih cu a ni tha le a ṭam tiang in ka doh, a nazi tiang kan doh ṭha tein. Kan pianthar ni hna dahawh i ṭial ding si cu. Karusai kan tuah ni hna, khaini kan i phiat ni hna dahawh ṭial ding si cu. Khi bantuk thinharnak te hna kan i cinken tikah cun zeitik hmanh ah kar kan hlang kho lo. Amah he kan i hmuh paoh ah kan thin a har chinchin. Cucaah cun zeitindah ti ti cun pakhat khat ruangah na thin a har ko lai e. Thinhunnak zong na tong ve ko lai. Sihmanhsehlaw cu na thinhunnak cu a ti ni na tlakter lai lo. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Kha zeitindah ni kan tlakter lai lo ti cun nihin ah hin meeting nan kai i asilole rian nan ṭuannak ah asilole chawdawr nan kalnak ah asilole nu le va pakhat khat ruangah nan i si kha nan i sikmi kha zeitindah kan tuah lai ti si cun Bawipa atu ah kan i sikmi hi keimah ka thin a tawi tuk ruangah keimah nih khua fakpi ka ruah lo ruangah a si. Cucaah cun Bawipa ka ngaithiam ko. Nangmah na palh si ahcun asilole nangmah na palhnak pakhat hmanh um lo. Na si lo ning piin mi nih an rak in ti. Fir ma an in puh, lihchim maw an in puh, thil ṭhalo pakhat khat an in puh. Kha tikah khan na thin a har tuk. Nangmah palh pakhat hmanh a um lo. Cu lio zongah cun zeitindah kan tuah lai ti cu cun Bawipa anih nih hi a ka puhmi hi a theihpal caah a si ko. Ka ngaihthiam khawh nakhnga hi ka thin a har tuknak hi Bawipa nitlak hlan ah nangmah nih ka thinlung damter ko tiah na ti tikah cun ahodah thluachuah hmu ti si cun nangmah nih kha thluachuah vialte kha na co dih cang. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu khawh cun thintawinak phungthluk bia ngan hlei nga a hme hlei riat kan van rel ṭhan rih hna lai. Kha kan van rel ṭhan hna lai. Phungthluk bia hlei nga a hme hlei riat ah van rel ko hna usih. Thintawi nih Amen. A ṭha kho tuk ee. Thintawi nih siknak a chuahter, sihmanhsehlaw lungsaunak nih remlonak a damter. Kan thin a tawi tuk ruangah a herh lo ah pakhat le pakhat i siknak hna a chuak tawn. Sihmanhsehlaw thinsaunak nih cun chungkhur khar Khrihfabu zong a damter. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Keimah hi nan ka zoh bantuk ka si lo. Pate thin tawi an ti kho Laimi nih kan Lai phungthluk hi a ṭha tuk zei le zei dak khi an ti le thi kan pa le hna hi nan ka zoh bantuk hi ka sa ko hi ka sei hna samol sei sa caw mi nih hin an ka dawt tuk le khual kan tlawnnak ah hin nanmah US New Zealand te hna khi Monica pa keimah bak nih angki kan cawk piak lai i angki kan cawk piak mi tein thawngṭha na chim la kan ti le suit coat pawl khi an ka cawk piak tawn cu asinain dawr ah kai zami um bal lo. Kei cu small sai ka za lo, extra small sai ka za cu. Dawr sawsawh a um lo. Cucaah cun Khrihfabu pakhat ah hin coat hi pahnih pathum hna hi ka sung tawn. Kai zami um lomi cu zeiti awk a ṭha lo caw. Denmark ah khin dawr pakhat te um le cu dawr pakhat te ah cun kan order tawn i atu ka coat pawl khi cuka te cun kai cawk tawn. Atu zong ah hin Dalat ah hin keimah ka zami um lo mu. Kai chim duhmi cu pate ka thin hi me hi can bak te a si ve. Computer hna ka tuah le amah tein computer a rawkmi kha dah amah te i a um komi Monica le Victor le anu cung hna khi ka thin khi a va har cu. Cu tluk in ka thin hi a tawi. Atu zong ah hin a sau maw? Sau hlei hlah e, a tawi ṭhiamṭhiam ko. Asinain Pathian rian a ṭuanmi cawnpiaktu pakhat ka si ve cang caah Pathian sinah thla ka cam. Bawipa, ka thin hi a tawi tuk le nangmah nih ka thin a sau khawh nakhnga ka bawm ko ka ti. Pathian sin thla ka cam pinah keimah le keimah kha mithin tawi ka si kha kaa theih tikah meeting kan tuah tikah hawi he bia ka ran ruah tikah a kei cu ka thin a tawi le tiah keimah le keimah kha kai sum. Lai phungthluk ah seihnam ṭhinh ṭha nun ṭhinh ṭha ti si cu. Cucaah a thin tawimi nih cun mah le mah zong hi ka thin tawi ti i theih hau cu. Mah le mah zong i ruah lo, i theih lo. Ka thin tawi ti zong theih lo i a meeting poah ah thin har peng, thin tawi peng, kuttum hnai zuan peng a si kho lo cu. Cucaah cun kan thin a tawi ko lai. Zei ruangah kan i chuahpimi pei a si ve cu. Sihmanhsehlaw Pathian sinah bawmhnak hal i kanmah le kanmah hrimhrim zong kha mithin tawi ka si caah kei cu bia hi chim loin um ko ning kan ti si cun Bawipa zong nih a kan bawmh lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Phorhlawtnak kha zuat minung pawl a bik in company a tuahmi, suhsi a tuahmi, hawinak in innlo, motor ṭha nei deuhmi kan thin kan i phorhlaw bak khi mu. Hite he kan van zoh tuah hna lai. Zem a ngan pali a hme hlei nga in hlei sarih kan van zoh tuah hna lai. Cun phungthluk bia khi a donghnak ah kan zoh te lai. Kan van rel tuan hala kan hmuh ahcun Zem a ngan pali a hme hlei ngan hlei sarih. Amen. Vai khe phungthluk bia 29 23 khi van rel law hna usih. Kha kan hnu ahcun van rel ko hna usih. Mm, eh, siseh kha. Zem chungah a timi cu atu i kan van relmi kha nihin ah maw thaizing ah khual ka tlawng lai i khika ah kum kum khat kum hnih tluk ka um lai i chaw ka tuah lai i tangka tampi ka hmu lai tiah a timi hna ka bia hi ngai tuah u. Thaizing ah na nunnak cu zei a lawh lai hmanh na hngalh ṭung lo. Nang cu minmei a zammi bantuk atu te a hung um i a lo zaumi pei na si ko cu. Bawipa a hna a tlak ahcun ka nung lai i cucu khakha ka tuah lai ti tu in nan ti deuh awk a si. Sihmanhsehlaw nan lung a puam i nan i phorhlaw, cu bantuk phorhlawtnak vialte cu a hmaan lomi thil a si. Cucaah cun hi a ṭhami thil hi ka tuah awk a si tiah a hngal ko ṭung i a tuah lomi cu misual a si. A mak tuk. U le nau hna a ti. Thaizing ah maw nihin ah dak khual ka tlawng lai i cuticun tangka tampi ka va kawl lai i ka hmuh lai i cuticun tiah khua ruat i siman kik a suaimi vialte hna a ti. Thaizing ah na nunnak cu zei a lawh lai na theih ṭung lo. Nang cu minmei a zammi bantuk, nang cu pangpar bantuk men pei na si ko cu. Thaizing kiptu ah zei na lawh lai na theih ṭung lo. Cucaah cun ti Bawipa a hna a tlak ahcun cuticun khatakhan ka um lai ti tu in nan ti deuh awk a si. Cucaah cun phorhlawtnak cu ṭih a nung tuk a ti. I hi te hi kan nunnak ah um ngai i atu tiang zulh khawh kai zuammi cu ca ka ṭial zong ah bia ka chim zong ah thaizing ah crusade kan tuah lai thaizing ah ka tlung lai thaizing ah cun ka cun ka tuah lai ti khi ka tang ngam tawn lo hi Bible cacang te nih hin ka nun hi a ka tlaih dam te ka um ahcun ti khi ka hman peng Asilole atu i sathong le mual hlun hna khi Bawipa a hna tlak ahcun a ti cu. Atu khi a Khrihfabu vialte nih an i cawn dih cu. A ngaingai cun thaizing ah atu kan chuak le zei kan lawh kan theih ṭung lo. Kan nunnak zeihmanh kan theih kho lo. Cucaah cun bia kaa khat nih rawhnak le nunnak a chuahpi a ti kha damte ka um ahcun Bawipa a hna tlak ahcun thaizing ah ka tlung lai. Bawipa a hna tlak ahcun suhsi dawr te kan tuah ve lai. Te khan dawhawh bia kan chim ning si cu. Cu si lo i cu bak kha bak ti i kan i phorhlawt ahcun ti na nunnak zei a lawh lai na theih lo caah i phorhlaw hlah u a ti. Cun phungthluk bia atu i 29 23 kan van relmi te kha kan van zoh hmanh lai. Phungthluk bia 29 23 Mi cu aa phorhlawtnak nih tangah a ṭhumh lai, sihmanhsehlaw toidornak lungthin a ngeihmi cu a ngeimi cu upatnak an hmu lai. A mak kho tuk. Mi cu ai phorhlawtnak nih tangah a ṭhumh lai, sihmanhsehlaw toidornak lungthin a ngeimi cu upatnak a hmu lai. Mi cu ai phorhlawtnak nih tangah a ṭhumh lai i ai ai toidormi cu upatnak a hmu lai. Kha hihi nulepa hna kan i ruah tuah hna lai. Atu ah Pathian nih a kan cawisan i khi vawlei cungah a sifak bikmi a har bikmi Zokhua peng te hna, Bual peng te hna, Thlantlang peng, Hakha peng, Lairam in a van kan cawi i vawlei cung a ṭha bikmi, a rum bikmi, a fim bikmi US ram ah a kan phakter. Cu tikah minung tampi Bawipa nih US ram thluachuah hi a kan hrawm i anmah Mirang bantukin inn le lo kan ngei ve i motor ṭha ṭha kan ngei ve i company te hna sushi dawr te hna asilole rian ṭha ṭha kan ngei ve. Lai lei ah thlakhat ah ting hnih thum a hmu lomi zong hika kan thlakhat la hi thlakhat ah Kawl tangka in ting 40 ting 50 kan hmu. Hi lio ah hin maw na bia kha luan tuk, luan tuk sual lai ci. I phorhlaw tuk sual lai ci. A bik in Lai lei kan chawnh hna tikah dawh kan i phorhlawt tuk cu. Lai lei kan nu le kan pa hna, kan chungkhur khar kan solhlawh hna. Lai lei i Pathian rian ṭuantu pawl hna khi hi kan sinak hi Lai lei kan sinak Bawipa a kan dawtnak hi kan philh le dawhawh khi kan bia khi ngeih ngam a si lo cu. Cu e kha kan ti hna, kan cawm hna kan hei ti cu aw, nanmah hi kan hei ti, cu e kha kan hei ti, zeihmanh kan rel hna lo. A ngai ngai cu naw, Bawipa Pathian nih an dawt ruangah dawhaw. Khi lai lei a ummi te na rak sa ve ko mi kha hika hin Bawipa nih an cawimi si cu. Cucaah lai lei phone kan chawnh tik hrimhrim ah u le nau zong zeire lo in chim ding si lo. Nu le pa zong zeire lo tuk in chawnh ding si lo. Hawi le kom zong zeire lo tuk in chawnh ding si lo. Kannih cu lai lei ah kan rak um lio ah zei huaha a si lomi zong hika kan van phan le dawhawh kan khua hna khi uk kan duh cu. Zau ṭau ka ṭha te hna pastor te hna khi duh paoh in hmun hna va phiahter ṭhu dir ti tiang dawh kan duh cu. A si lo cu ta. Kan nu, kan pa, kan khuabawi te, kan khuami, kan pastor te upat ding a si. Hi kan dirhmun hi i lawmh ding si. Cun hika zongah hin a phunphun ruangah nangmah nakin santlai lo te an um lai. A dam lomi maw an um lai, a zawfakmi zong maw an um lai. Inn ai cawk kho lo i apartment te motor ṭha a mong kho lomi zong an um lai. Khikhi zomhtaih ding zong an si lo. Nautat ding zong an si lo. Nangmah nak zong in cung sangpi hi hnu kum li kum nga a chuak kho. A fanu a fapa hna zong sangpi a chuak khomi si. Atu i kan motor kan inn le kan lo kan dawr te pawl hna cu mitchim ah a rawk khomi si. Kha ruah lo pin accident tong law kut ke tlamtling lo um law dawr zong nan tuah khawh ti ṭung la lo. Bil hmanh nan i pek khawh ṭung lai lo. Cucaah cun hi cakhat te Bawipa nih thluachuah a kan hrawmhmi hi i phorhlawt ding si lo. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Cucaah Pathian nih Pathian bia nih Jeremiah chungah zeitindah ti? Nan rum ṭhawnnak te hna, nan thil ti khawhnak te hna ah ahohmanh i phor hlah u. Phorhlawt a duhmi nih cun Pathian theih le hngalh u tu ah i phorhlaw u. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Nai phorhlawtnak ding cu kan Bawipa Jesuh Khrih u tu ah i phorhlaw u. Pathian bia i phorhlaw u. Jesuh Khrih ah i phorhlaw u. Kan suingun, kan tangka, kan inn le kan lo te hna hi pakhat hmanh phorhlawt awk a um lo. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah cun zumtu kan nunnak ah kar kan hlan khawh lonak, kan ṭhancho khawh lonak pakhat ah ai telmi cu hnahchuahnak, thinhunnak, thintawinak, phorhlawtnak, ruamkainak, hihi kan nunnak ah hmunhma a lak tikah Bawipa ai lawm lo i zumtu kan nunnak ah kar kan hlang kho tawn lo. Cukhaw cun a palinak kha a palinak cu vawlei tlaihchannak zumtu tampi zumtu kan si ko bu ah kan pianthar ko bu ah vawlei kan tlaihchan tuk kha Johan kuat khatnak a ngat pahnih a hme hlei ngan kan van rel tuan hna lai. Johan kuat khatnak a ngan pahnih a hme hlei nga. Nan hmu maw? Kan hmuh ahcun van rel ko hna sih. One, two, three, rel hna usih. Hmm. Van rel ko vawlei ta. Amen. Vawlei hi siseh, a chung thilri hi si hna seh, tlaihchan hna hlah u. Vawlei hi nan tlaihchan ahcun Pathian dawtnak kha nan chungah a um lo. Vawlei ta a simi thil paohpaoh pumsa duhnak te hna, mi nih zoh an duhmi thil te hna, mi nih phorhlawtnak ah an hmanmi thil te hna hi Pathian sinin a rami an si lo. Vawlei in a rami lawngte an si dih. Vawlei le a chung i a ummi thil minung nih an duhmi hna hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi cu zungzal in an nung. Hallelujah! Vawlei le a chung i a ummi vialte hna hi tlaihchan hna hlah u. Atu mi nih phorhlawt ruamkainak ah an hmanmi te hna, mi nih zoh an duhmi vialte hna hi te Pathian sinin a rami an si lo. Vawlei in a rami an si. Cucaah cun hin ha pawl hi an lo cuahmah cang. Sihmanhsehlaw Pathian duhnak a tuahmi u tu cu zungzal in an nung lai ti. Cucaah zumtu kan nunnak ah vawlei a tlaihchanmi paohpaoh cu vawlei thilri, sui le ngun, chaw le va, thil le puan, vawlei cung nuamhnak a tlaihchanmi paohpaoh cu zumtu kan nunnak ah zeitik hmanh ah kar kan hlang kho lai lo. Kha chawva tangka nizan ti ni ah kan chim cangmi si. Hi hi kan van nolh ti la lo. Keimah nih tlawmpal tein ka van chim lai i Timote kuat khatnak a ngan paruk a hme paruk in pahra ah minung tampi zumtu tampi cu a ti. Tangka an duh tuk ruangah zumhnak kha an kaltak i an nunnak ah ngaihchiatnak le harsatnak an tong tawn ti. Tangka duh cu a ṭha maw? Ṭha e, tangka kan kawl lo ah zeitindah kan i cawm lai? Pathian rian ṭuan hmanh tangka loin zeitindah kan nun lai? Inn man pek kan hau, motor man kan hau, kan fanu le kan fapa siang kai hau, rawl ei hau. Pathian rian ṭuan pawl zong vancung in Pathian nih mana le mim te a kan thlak ṭung lo. Hi vawlei i a ummi hi pei kan ei ve cu. Cucaah cun ka chim cang bantukin kawl khawh chungin tangka kan kawl lai. Inn ṭha zong kan cawk lai, lo ṭha zong kan cawk lai, motor ṭha zong kan i cit ve lai, thilpuan zong kan i cawk ve lai. Bawipa nih thluachuahnak a kan pek ahcun vanlawng tiangin Laimi nih nei usih. Hotel datkua dat ṭha zong khi Laimi nih sa usih. Rengkun i khi lansung te hna khin hotel datkul 30 hna zong khi Laimi nih nei ve usih. Atu Africa ram ah khin Africa ram i millionaire mirum pawl khi a tam u tu cu ahodah an si ti si cun pastor Pathian rian ṭuan dawh an si cu. Vawlei cung i a rum bi vawlei cung i pastor te a rum bik pawl ah khin ahote dah an i tel ti si cun Africa pastor ke dawh a rum u tu an si a rum bik pawl an si cu. Nanmah zu et ah hin Benny Hinn te hna Joel Osteen te hna atu i khene khopling te pawl hna khi an rum tuk ning hi khuaruahhar si cu. Khene khopling te hna khi vanlawng vai tiang Bennin te hna. Cucaah cun Pathian rian ṭuan zong hi rum a sual lo. Sihmanhsehlaw Paul nih Timote cu kuat ah timi cu rum duh tuk Pathian nakin tangka duh deuh kha Makhakha Paul nih a timi si. Tangka tampi in nei ko. A pakhatnak ah tangka sa hlah seh, Pathian siseh. Tangka kha a pahnihnak ah siseh. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Hi zuat hi kawlnak ram a si. Hika na kawl la cun Lai lei ah Laitlang ah cun nikhat ah sorry si zarkhat ah nazi zakhat hmanh ṭuan law a kawlnak salo hmuh a har tuk. Zeitluk khi deng kawl zongah Lai lei ahcun a fawi lo. Hika ram ahcun kawlnak ram bak si aw. Phundang chiam ahcun ngakah ruhnak ram si cu. Nga dawh a kah peng hi. Ngakah ruhnak ram i nga na ruh lo ah khoika dah na ruh lai? Lai lei i thidek i khakhat i tingli tinga kan hmumi pei nan nih cu hika khakhat ah zeizat dah kan hmuh? Ting zazan hmuh khawh si cu. Cucaah cun ha ṭuan u, kawl u, millionaire su, millionaire lawng a za lo. Laimi chungin billionaire zong chuak hna usih. Hallelujah! Asinain tangka kha a pakhatnak a sa bal lo. A pakhatnak cu Pathian peng kha siseh. Tangka kha cu a pahnihnak ah si zungzal seh. Hallelujah! Cucaah cun chawva duhtuknak nih hin zumhnak ah kar a kan hlanter kho lo. Thilpuan nizan ah tlawmpal ka chim cang nain ka van nolh ko lai online a kan zohmi ca zongah a ṭhahnem sual lai. Nannih hi kan zoh hna le a khau nau di um ma um lo ta ko. Na fanu ra lo ta ko. Aho thla kan hal hna ha? Van hal awk ka thei lo. Aho thla Na fa kha amin ho thla si cu? Michael Michael nu Lai thil zun zeizat dah na neih? Lai zun hnih ma? Ah khai khai. Ah nan nih hi Nan nih hi nan i tel lo ti kan zoh hna le do i tel dawh nan si lo cu. Nan ong caminpuai nan ong mu. Caminpuai nan ong nan nan hi tel dawh nan si lo. Kha a si zong ah hmailei ah nan i tel ve sual ah van rel ta ko hna usih aw. Asama Timote kuat khatnak a ngan pahnih a hme pakua khi van zoh tuah hna usih. Timote kuat khatnak a ngan pahnih a hme pakua in. Kha thangpin van rel hna usih. Van rel ṭhan hna usih kha. Aw, khavial khan siseh mu. Nu zong a zatawk le aa dawh tawk tein i thuam hna seh ti ka duh. An sam kha a hleihluat in i tom hna hlah seh. Sui hlawn le lungvar hlawn le hnipuan man sang tuktuk in i ṭamh tuk hna hlah seh. Biaknak a ṭanhtu nu nih an tuah tawn bantukin ziaza ṭha tu in i thuam hna seh. Hallelujah. A mak kho tuk ah. Nu kha tihin na cawnpiak hna la ti. A hleihluat in thilpuan fenh sui hlawn siseh cun an sam te hna zongah khan i tuah hna hlah seh ti. Zeitindah an i ṭamh lai ti cu cun ziaza ṭha tu in i ṭamh hna seh. Hallelujah! Nu nih kan i ṭamhnak cu zeidah a si? Ziaza ṭha u tu khan i ṭamh hna seh. Kha Peter kuat khatnak khi kan van rel ṭhan tuah hna lah. Peter kuat khatnak a ngan pathum a hme pathum in pali tiang. Kan hmuh ahcun van rel ko hna usih. Kha van rel ko rih u panganak kha. Amen. Khatiang khan siseh. Lenglei ṭamnak nan samphir te hna, nan ṭhi nan hlawn te hna, nan thil nan thuam te hna khan nan i dawhnak cu a um awk a si lo. Nan i dawhnak cu nan chungmuru ah a um awk a si i cu nan i dawhnak cu a tar kho lomi nemnak le daihnak lungthin Pathian mithmuh i a sung bikmi thil a simi kha a si. Pathian aa bochanmi hna Pathian a rak i bochanmi nu hna cu cu bantuk cun an i dawhnak cu a si. An va le nawl an ngaihnak ah khan an i dawhnak cu a si. Paul nih Timote sinah a timi cu nu pawl cu nan thil nan thuam nan ṭhi nan hlawn si loin ziaza ṭha u tu in i thuam u ti. Hika Peter nih a van timi cu nan i dawhnak cu a ti. Nan va le nawl nan ngaih i nan i puatnak ah khan nan i dawhnak cu a um awk a si a ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kha cuti si ahcun Peter kuat hnihnak mikhite cu keimah nih ka van rel lai. Peter kuat hnihnak a ngan pahnih a hme pakua. Minung hi ti a teitu paoh sal a si ko ti. Cucaah zumtu kan nunnak ah thilpuan a duhmi paoh cu thilpuan sal kan si. Media a duh bikmi cu media sal kan si. Tangka a duh bikmi cu tangka sal kan si. Asihmanhsehlaw Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih a duhmi a duh bikmi cu Pathian sal Jesuh Khrih sal kan si tinak si. Hallelujah. Cucaah cun kan dihlak in thilpuan sal si loin media sal si loin chawva tangka sal si loin Jesuh Khrih sal Pathian sal Thiang Thlarau sal kan sinak tu Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen. Kha a panganak kan van kal rih hna lai. A dih cang maw? Nun thurhhnawmhnak mi hi a panganak a donghnak si dawh si. Zumtu kan nunnak ah kan nun a thurhhnawmh caah hi kan nun thurhhnawmhnak nih hin kar a kan hlanter kho lo. Khi khi cu a pakhat tein kan van rel tuah hna lai mu. Peter kuat khatnak a ngan pakhat a hme 15 le 16 te lawng khi kan rel hna lai. Kan caan a van kal deuh caah khan a dang ca chim in ka van chim lai. Peter kuat khatnak a ngan pakhat a hme 15 in kan hmuh ahcun kan van rel hna lai. Amen. Nannih an kotu hna Pathian cu a thian caah nannih zong nan thian ve awk a si. Ti. Cucaah cun zumtu kan nunnak ah thil fate a sami zukhnawm te hna, khaini te hna, kuak te hna, sadah te hna, hi zu le sa kan timi te hna, khampawng te hna hi kan nunnak ah a kan ṭemṭawntu, a kan eitu dawh si cu. Cucu minung tampi nih biathiam ngai in hi zukhmawm khaini ten luklak nih cun vanram a kan phakter la a kan sunghter lai lo kan ti cu. Vanram cu kan sung le sung lo cu ka thei lo nain zukhmawm na tongh chung paoh cu zeitik hmanh ah thlarau ah kar na hlang kho bal lai lo. Kan dihlak in van dir ta tuah hna usih, tlawmpal te kan van cei deuh rua. Van i dok hna usih la, nazi cheu tang, nazi cheu in kha kan van ṭhu ṭhan hna lai. Hika zawn te hi cu a biapi tukmi a si ca mu. Cathiang nih Pathian bia nih cun zeitindah kan ti? Nannih an kotu hna nan Pathian cu a thianghlim tukmi a si caah nannih zong nan thianhlim ve awk a si ti. Cun Korin kuat khatnak a ngan pathum a hme 16 ahcun nannih cu thlarau biakinn nan si i nan pum cu thianghlim tein nan tuah awk a si. Nan pum cu thlarau biakinn a si. Cucaah cun cu thlarau biakinn cu nan thurhhnawmh i nan hrawh ahcun nanmah zong Pathian nih an hrawh ve hna lai a ti. Kha cucu fak deuh in kan i ruah tuah hna lai. Hika ah Khrihfa upa zeimawzat nan um i nu upa zeimawzat nan um i mino upa zong atu hi Sunday school upa zong zeimawzat nan um. A thianghlim tukmi Pathian misur dum chungah a thianghlim tukmi Pathian rian chungah a ṭuanmi nangmah nu nangmah pa nih cu Pathian rian Pathian misur na thurhhnawmh si ahcun nangmah ruangah kha rian vialte kha misur dum kha a thurhnawm kho. Lai phungthluk ah ngathu pakhat ruangah khi bungkur zei kan ti la tiva zong kha a thurhnawm dih kho ti. Ngathu pakhat ruangah khi tukhur zong khi a thurhnawm dih kho ti. Cucaah cun nangmah rianṭuantu pakhat na thian lo ruangah Khrihfabu zong a thurhnawm kho. Na rianṭuan hoi vialte zong a thurhnawm kho. Mi sawsawh na si i na ei na din ahcun zeiti awk a ṭha lo. Mi sawsawh na si. Asinain Khrihfabu nih thlacamnak te he a anih nu anih pa hi tukum ah Khrihfa upa ṭuan ko seh, chairman, secretary, treasurer, Khrihfa upa ṭuan ko seh ti an in ti hna. Mino upa, nu upa, cu e kha Sunday school pa music ṭuan ko seh ti an in ti hna. Kha tikah khan cun Pathian rian a thiang tukmi a si caah khan nangmah hrimhrim kha nai thian i nangmah hrimhrim kha nai thian i thlacamnak he nun thiang tein na ṭuan kha a hau. Khrihfabu pakhat ah crusade ka tuah i ka nunnak ah a van ra tukmi cu Pathian nih a ka chimhmi si keimah emotion fak deuh in dah ka chim ti cu ka thei lo i nihin ah a thiang tukmi Khrihfa upa rian a ṭuanmi zu nan din ko rih ahcun Khrihfa upa in i din u law din na duh lo ahcun atu bak in nan zu kha hlonh u. Cu lo ahcun na nupi, na fa, na chungkhur khar caah chiatserhnak a tlung lai tiah ka ti hna i Khrihfa upa pakhat cu cu ni cun ai din bak ko. Makha kha nan caah khan a ṭha deuh. Cu talo i a min te i Pathian rian Khrihfa upa hna nu upa hna i tlaih ṭung i zu hna din pah, khaini hna hmawm pah, kuak hna zuk pah, thil ṭhalo hna tuah pah ahcun nangmah ruangah na Khrihfabu, nangmah ruangah na nupi, na fale hna nih thluachuah hmu loin kha chiatserhnak kha an zun khawhmi si. Eli a fale hna cu zeidah an tuah? Raithawinak an tuah lio ah kha raithawinak sa kha a fale nih ei rih ding a si lo. An ei hnu ah sihmanhsehlaw an duh lo i raithawinak an tuah lio cuahmah mi hna kha an lak an ei duh paoh in an tuah tikah Bawipa ai lawm lo i a pa Eli zong a hngawng kiak a fale vialte an thi dih. Cucaah cun Bawipa rian hi ṭuan meimei ding si lo hi company si lo hi company Walmart te hna Tyson te hna na duh tawk in zu na din sa na ei zongah khikhi company a si. Sihmanhsehlaw Pathian rian cu a thiang tukmi a si caah hin duh cok cere le thianghlim lo bupi hna i ṭuan hi ṭih a nung tuk. Cun music tumtu worship a ṭuantu ka fale hna nan nan um ma um lo dak. Pathian thangṭhatnak music a tumtu le worship a hruaitu nan si ahcun nan nun a thian lo ahcun zeitik hmanh ah Thiang Thlarau revival zong a tlung kho lai lo. Zeidah a tlung lai? Zei thlarau dah nan auh lai? Ti cun khuachia thlarau nan auh lai. Nihi tuzan ah biar nan ding, nu le pa sualnak nan tuah, a phunphun in thil ṭhalo nan tuah. Ṭingṭang nan van tum i hla nan van hruai tikah cun Thiang Thlarau nih hmunhma la duh lai lo. Satan thlarau nih hmunhma lak lai i nan music tummi zong kha a ngaitu caah an hna chet lai, a thang tuk an ti lai, an thinhar lai, na hlacang au a din tuk, a ṭha lo an ti lai, music hna khi tung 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 tiah ti lai i hlasak zong a nuam ti lai lo. Cucaah music kan tum lai zongah, hla kan hruai lai zongah Pathian sinah nun thiang tein um i thlacam kha a biapi tuk. Kha thlarau ram ah kan chimh hman hna lai. Atu ah kanmah nupa hna hi nuva kan si i nu le va cu nuva sinak zong tuah kha a phung si ko. Asinain Pathian bia kan chim cang la kan ti i crusade hna kan kal ahcun khi crusade chung vialte nuva sinak zong zeitik hmanh ah kan tuah lo. A sual maw? A sual lo nain zeitindah Moses nih a ti ti si cun kha Israel mi hna a ti. Thaizing cu Pathian kan ton lai cang caah nan thilpuan thiang tein nan suk lai i cu zan cu ahohmanh nu le va nan i sinak nan tuah la lo a ti. A chim duhmi cu kha hrawnghrang nih khan kan thinlung kan ruahnak kha a lak lo i a thiang tukmi Bawipa kan ton lai caah khan thianghlim tein nan um awk a si ti kha dawh a cawnpiakmi hna si cu. Cucaah cun kha Khrihfabu hna kan dawt hna, ka bia zong a fak kho men, a fah zongah nan damnak si ahcun a poi lo. Khrihfa upa ṭuanmi paohpaoh, nu upa paohpaoh, Sunday school mino, cu e kha upa ṭuanmi paohpaoh, atu thawk in Khrihfa upa na ṭuan chung paohpaoh cu kuak, zu, sadah, khaini, khampawng a ṭha lomi vialte Jesuh Khrih min in hlonh cang. Na hlonh khawh lo a si u tu ahcun thla cam le nangmah le nangmah te vai ruat ko kha pin cu ka nolh ti lai lo mu. Chuak u ti cu kan ti hna la lo hi tluk in nan ka dawt ve mi. Mino upa nan dihlak. Nannih cu thlarau biakinn nan si caah a mikhit zawn te cu a rel in kan rel la nan ka zum sual lai lo. Korin kuat khatnak a ngan pathum a hme 16. Korin kuat khatnak a ngan pathum a hme 16. Van rel hna usih. Mm. Sasa. Pathian biakinn nan si kha nan hngalh i Pathian thlarau nan chung i a um zong kha nan hngalh. Cucaah ahohmanh nih Pathian biakinn cu a hrawh ahcun amah cu Pathian nih a hrawh ve lai. Zeicahtiah Pathian biak Pathian biakinn cu a thiang i a thiangmi a si i nanmah hrimhrim biakinn cu nan si. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Kha cuti si ahcun kan van kal ṭhan rih hna lai. A dih cang maw? Eh, kha ka van dih lawlaw lai i zanlei cu subject dang ah kan kal cang hna lai. Zumtu nun ṭhannak dingah atu i kan cawnmi vialte kha zumtu nun kan ṭhan khawh lonak a kan dawntu virus pawl an si. I atu hi cu zeitindah zumtu nun kan ṭhan khawh lai, kan ṭhannak ding, kan tuah dingmi kan van kal cang hna lai. Van kal ko u. Mah le mah aa uk khomi kan si khawh nakhnga kanmah le kanmah kha kan i hrem lai i kanmah le kanmah kha uk khawh kan i zuam hna lai. Korin kuat khatnak a ngan pakua a hme 25 van zoh ta hna usih. Kan hmuh ahcun van rel hna usih. Asinain kannih tu cu zeitikhmanh i a uai lomi pangpar lungkim hmuh awk caah khan a si. Amen. Cun 26. Kei cu ka ti tikah tinhmi hawl fiang tein ka ngei. Ka thawk tikah a ping a pang a thawkmi bantuk ka si lo. Zuamnak hmun ah rak i zuam u tiah midang kha sawm lengmang ṭung i a sawmtu keimah kha hlawtmi si sual lai timi ka pum cu ka hrem i fek tein ka um. Amen. Kha Korin kuat khatnak a ngan pakua a hme 27 in a timi cu zuamnak hmun ah rak i zuam u tiah midang kha sawm lengmang ṭung in a sawmtu keimah kha hlawtmi si sual lai ing ti phang in ka pum cu kaa hrem i fek tein kai uk e. Hallelujah. Hi bia te hi cu ka rel tikah hin keimah le keimah zong ka thin a phang i hi nih hin ralrinnak tampi a ka pek. Paul nih a timi cu zeitindah ti midang kha a ti Pathian lei ah ha sawm hruai thawngṭha ka va chim hna i Pathian thei u Jesuh Khrih khamnak a phunphun ka va chim hna i midang kha sawm lengmang i ti a sawmtu keimah utu hi Lanhtak le nganhtakmi ka si sual lai tiah phang in ka pum cu a hrem bak in kai hrem i a uk bak in kai uk ti. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu ah upa te hna nih cheuhra cheukhat kong hna chim lengmang i mah a pe lomi hna si sual ahcun a poi taktak. Khrihfabu ah nunthiannak kong hna Khrihfa upa hna nih chim i mah a thiang lomi si ahcun a poi taktak. Khrihfabu ah hruaitu upa ṭuan i kan fanu le kan fapa hna kan hruai khawh hna lo ahcun a poi taktak. Nai ah New Zealand ah ka va kal i kan fanu le kan fapa hna Thiang Thlarau nih a tongh ciammam hna i mitthli he hnapduk he tette an khang. Cu i ka nunnak a rak rami cu e ziah atu hi New Zealand ah ka rak ra i Pathian bia ka chimh hna i thla ka campiak hna i Thiang Thlarau nih khuaruahhar in an nun a kheh khuai hna i hi tluk i Bawipa dawtnak kar an hlang. Ziah Monica le Victor te lentak an si sual ve na ko la lo maw tiah ka thin a phang tuk. Ka tlun bak in zeidah ka tuah hna ti cun home crusade ka tuah colh hna keimah nih. Thlacamnak cu kan tuah peng ko e asanain Pathian bia caan pek bak in Monica nu he anmah home crusade kan tuah hna. Ka hei chim duhmi cu midang kha ha fanu fapa kha ka va cawnpiak hna, thla ka cam hna, nuncan ziaza ka va chimh hna i Monica le Victor kha lanhtakmi, tantakmi an si sual lai ti kha ka phang. Cucu Paul nih a kan timi si. Midang kha ha va sawm i keimah utu hi lanhtakmi kaltakmi ka si sual lai ti ka phan caah hin te ka pum hi a hrem bak in kai hrem i a uk bak in kai uk te. Cucaah cun zumtu kan dihlak, rianṭuantu kan dihlak kanmah le kanmah hi zumhnak ah kar kan hlan khawh nakhnga cun i uk a hau, i hrem hau. Na or zong na i uk a hau. Kan i hrem hau. Atu i ka van chimmi khaini kuak te hna zong kan duh tuk ko nain a hrem bak in kan i hrem i a uk bak dawh kan uk ve hau cu. Ah, kei cu fanu fapa a ngeimi ka si caah, tu le fa a ngeimi ka si caah, rianṭuantu upa zong ka si caah hi thil hi cu ka tuah lo ah ṭha. Zeitluk i kan duh ko zong ah i uk a hau cu. Paul nih a timi cu bulnak bawlnak sate pawl hna hi kei ka caah cun zeihmanh a sual lo ti. Asinain midang an tlukrilhnak ding a si ahcun ei lo in kai sum a ti. Midang ca tlukrilhnak ding a si ahcun ei lo in kai sum. Ai sum cu aa uk cu. Cucaah atu i kan chimmi kan bia te hna zong midang tlukrilhnak a si ahcun i sum ding. Ei le din te hna zong midang tlukrilhnak a si ahcun i sum ding. Kha sum ding a tampi lai mu. Biachim zong a sum hau lai, eidin zong a sum hau lai, a phunphun midang ca rawhnak le tlukrilhnak ding a simi, kanmah tluknak le rilhnak a simi paoh cu i sum i i uk ding kha hika hin a kan cawnpiakmi si. A pakhatnak ah zumtu nun kan ṭhan khawhnak hnga ding ahcun mah le mah i uk bak, i hrem bak, i sum bak cu tikah cun kan ṭhangcho thluahmah ko la. Kan Pathian min thangṭhat siseh. Pakhatnak a biapi tuk. A pahnihnak kan van kal ṭhan hna lai. Hawikom ṭhalo hrial kha kha mikhi van rel ko tuah hna usih. Hawikom ṭhalo hrial mihi cu zingzan in kan tonmi a si caah Korin kuat khatnak a ngan panga a hme pakua in hawikom ṭhalo hrial ding van rel hna usih. Amen. Kha ca kan kuatmi hna chung khan misual mi he hna i kom hlah u tiah kan ti. Chim ka duhmi cu chim kan duhmi hna cu a sualmi, hak a kaumi, a firmi, siasal a biami, lawkihmi hna kha nan kom hna lai lo ti a si lo. Zeicahtiah annih kha Kom lo nan duh ahcun hi vawlei cung hin nan chuah a hau hnga. Ka rak in chim duhmi hna cu hihi a si, a ti. Khrihfa ka si ve aa ti ṭung i sualnak a tuahmi, a hak a kaumi, siasal a biami, mi congoih a hmangmi, zu a rimi, mifir a simi, hi hna he hin nan i kom lai lo ka ti duhnak a si. Cu bantuk mi hna he cun rawl hmanh hmunkhat ah ei ṭi hlah u. Kan Cathiang relmi Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hawikom a biapi tuk. Paul nih a timi cu lawkih mi hna pawl Pathian a thei lomi pawl hna khi ka chim duhmi si lo ka chim duhmi cu Khrihfa ka si a ti ve ṭung i a firmi lih a chimmi mi congoi a hmangmi khi hna pawl khi nan komh hna lo pinah zeitindah ti an sinah rawl hmanh nan ei ṭi la lo ti kha cu khawh cun Timote kan rel ti lai lo mi kha cu lenglei in Pathian biaknak aa tlaih ṭung i chunglei ṭhawnnak a duh lomi pawl kha a kom in nan kom hna lai lo ti. Cun Salm pakhat Salm relnak pakhat a hme pakhat in pathum mi khi khi keimah lawng nih ka van rel lai i tlawmpal in ka van chim lai i kan donghter lai. Salm pakhatnak Miṭhalo hna khuakhannak ah ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sinah a ṭhu lomi cu thluachuak mi an si. Annih an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia khan a si i cu nawlbia cu chunzan in an ruat. Kha hika zawn te cu tlawmpal te van ruah ṭi ka duh. Hawikom. Hawikom hi a biapi tuk i Pathian a theimi Bawipa ai bochanmi minung nan komh tikah khin cun kha na hawi na kom nih khan a bia a hla le nifate a chimmi khan nangmah kha an dawh an hruai i amah bantuk ah khan ai cang khomi na si. Asinain mi kong ceih a hmangmi, miṭhalo, ziar a ngeimi, Pathian a ṭih lomi pawl na komh hna tikah cun kha na hawi nu na hawipa nih khan duhsah te tein duhsah tein na nunnak na thinlung na ruahnak a van in fir tikah khan cun a donghnak ah khan amah bantuk khan ai cang khomi na si. Cucaah cun a bik in kan mino pawl hna kha nanmah caan van si ve lai mu. Salm pakhat chungah miṭhalo hna khuakhan rianṭuannak ah ai tel lomi cu mithluachuak an si ti. Hika hin zu et ah hin nan siangkainak ah zu dingmi tampi an um lai. Si a tawngmi tampi an um lai. Nizan i kan chimmi zukmi pawl kha a tawngmi tampi an um lai, an um lai. Cun mi pamh hmangmi holh ṭhalo a chimmi tampi an um lai. Khi hna pawl cu Nanmah nih an nun nan thlen khawh hna ahcun a ṭha tuk. Asinain atu cu nanmah cu evangelist zong nan si lo, pastor zong nan si lo caah khan an nun nan thleng kho hna lai lo. Nan thlen khawh hna lai lo caah khan zeidah a ṭha bik ti si cun komh lo i hrial kha a ṭha bik. Nan van theithiam ko lo maw? Miṭhalo hna khuakhan rianṭuannak ah ai tel lo i misual mi hna a kom lomi cu mithluachuak an si. Annih cu tiva kam i cinmi thingkung bantukin thluachuahnak an hmu, a ti. Cucaah atu zuet laimi a rawkmi pawl khi zei ruangah dah si ti cu an hawi an kom ruangah a si. Keimah zong zuet ah ka tupa a um ve i Khi Indiana ah khin a ke a ke kha thir tumpi khin an khih le nan van theithiam ko lo ma? Ahote a khihmi nan um maka hin nan um lo ta ko. A ke khi an khih cu khi an khihmi nan hmu bal ko lo ma? Sakap nan hmu bal hna ma? An ke khi a ke khi hi kapi hin an thlaih le makha kha computer in an ṭhing. Keimah ka tupa dah aw ka farfa Indiana khin Indiana area khi khoika hmanh a chuak kho ti lo. A chuah cun palik nih viu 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 ti i tlaih ding khi si cang. Zei ruangah dah si ti si cun amah cu minun nem te si, midai te si. Asinain a sianginn kainak ah zeidah an va tuah ti si cun hawi ṭhalo a va komh hna i kha hawi le he khan darak an va zuar. Kha darak an zuarmi kha palik nih an tlaih hna i cu ka tupa cu a ke an khi Indiana chuak kho ti lo an tuah. Aho ruangah dah si ti si cun hawi a kom ruangah. Atu i Indiana i Laimi a sual kan timi vialte khi aho ruangah dah si? An hawikom ruangah. Cucaah cun na hawi na kom nai ralrin lo ahcun atu i Indiana hrawnghrang an ka chimhmi cu atu i nanmah ngaw tete kha vei an pek hna ti si cu atu i darak khi darak siseh zukmi siseh makha kha free in an pek hna ti si kha ka hawi Van ṭhai ve tuah. Tangka fangkhat hmanh a hau lo tiah an pek hna cu. An pek hna i tangka a hau lo. Atu i nanmah ngaw pawl cu zeipaoh khi ṭhai nan duh lio te si caw. Nan thinlung khi a cawlcang tuk cu. Kha tikah tangka pek hau lo khan an pek hna, an van zuk asilole an van ei. Makha khan a thaizing ah kip tuah kha tuah ṭhan na duh ti maw? Eh, an van ei, an zuk ṭhan. Voikhat, voihnih, voithum an van tuah ṭhan hna, free in. Voili an van tuah ṭhan hna, voinga an van tuah ṭhan hna. A donghnak ah cun kha zuk ei an duh ve cang. Free in a ngah ti lo. Mi hi cu kan in free kho ti lo an ti. An duh tuk cang, voili voinga an ei cang tikah khan kha tikah na duh ahcun na nu le na pa tangka va fir. Kan sinah rak i komh. An sinah an van i kom ciamam cu a donghnak ah a min cazin kha anmah anmah group ah khan an ṭial i aa mih cang i aa mih cu zei kan ti lai an sinah khan a um cang i a chuak kho ti lo. Chuah ahcun meithal kah in thih kha sa ko cang. Cucu dawh a si cu. Cucaah hi Dalat zong ah hin an um hi. Nanmah zong thaizing kip tu ah nan um la lo ti chim khawh si lo. Cucaah cun na siangkainak ah na hawinu nih na hawipa nih mi hi hi van ṭhai ve hi hi te hi van ding ve van ei ve an in ti tik hna no ka duh lo nan ti la van te u no A sa ko lo ma? A ta cangmi nan um ma? Nan um kho men nanmah lak zong hin nan um rih lo zongah chim khawh si lo. Kum vui ah tuah khawh si, vui chin ah tuah khawh si, ṭih a nung tuk. Cucaah cun thil ṭhalo sami paohpaoh na hawi nih ka hawipa tuah ve, ṭhai ve, kal u si an ti si cun hi zu te hi van ding ve ko an ti cun nan duh lai lo. Nanmah Dalat ah hin mino camp an tuah le cu mino camp ahcun dahawh kum 33 12 tete nih khi si vei khi ha cat an va ei le an ri an ti cu nanmah bu hna nan i tel ve maw? Nai ah si camp nan tuah le ahote a tawngmi nan um maw? Nan um maw? Um lo si lo ma? Bawipa nih thluachuah an pe hna seh. Cucaah cun ṭih a nung tuk. Ṭhai zong a herh lo. Din zong a herh lo, ei zong a herh lo. Miṭhalo hna an rianṭuannak le an khuakhannak le tuah u an in timi hna khan nan tuah lo ding kha biapi tuk. Nannih cu Pathian dawt tukmi fanu fapa nan si. Satan fa nih an duh le va tuah ko hna seh, an duh le va thi ko hna seh. Bawipa nih ka ngaithiam sawh. Nannih cu Pathian fanu fapa, nu le pa nih kan in dawt tukmi hna, kan in bochan tukmi hna. CEBC nih kan in bochan tukmi hna nan si. Zeitik ah dah ka fanu ka fapa sianginn a dih lai i nu le pa Khrihfabu ah tiah kan in zohchun tukmi hna pangpar bantuk nan si cu hi. Pangpar nan nei lo ti. Kan pangpar nan si cu hi. Cucaah kha bantuk drug hei ti bantuk a ṭha lomi paohpaoh nan hawile nih an in pek hna zongah kan duh lo nan ti lai. Cun nan hawile a thil ṭhalo a tuahmi nan si a si ahcun an sin zongah nan i kom lai lo. Denmark ah hin Van Nun Lian kan timi um i a nu hi Pathian a duh tukmi si. I amah hi ca ai zuam tuk i a timi cu Kei hi Lai lei i a rak rami ka si tikah upat hnu i a rami ka si tikah ti hawi he annih sia annih cu mido mido deuh lawngte university kaimi hna cu mido deuh lawngte an si cu mu. Cucaah cun zeithla ka tuah hnga ka ti i ṭhenkhat pawl cu hawikom an kawl tikah khin Vai in an hawile he zu hna an ding ṭi, kuak hna an zu ṭi, kha tikah khan hawikom tampi an nei cu. An zu din ṭi, kuak zuk ṭimi he khan hawikom tampi an i ser hna. Kei cu mah khakha ka duh lo ti. Cucaah cun ca kai zuam lai i ka ti i ca kai zuam ti. Ca fak piin kai zuam i kha tikah khan cun hawi kha keimah nih va kawl hau ti loin kei kha ca kha ka thiam tikah khan Mirang pawl nih khan Denmark pawl nih khan van nangmah he kan i kom la ti an ti i keimah sinah khan hawi nih khan keimah kha an van ka kawl ti. Ka sazate nih midang pawl nih khan ka hawile nih sazate an sazate ca an hal tik hna zongah khan ka sazapa nih ah sorry se kai man deuh lo van khe va hal u an kan ti i ka sazate nih van tiah va hal u an kan ti van ka hawile nih pawl nih khan kan khan pawl nih khan keimah sinah khan ca kha an ka hal i ka chimh hna ti. Cucaah cun hawikom na kawlnak dingah khan kuak zong in kawl hau lo, zu zong in kawl hai lo, ca i zuam law nangmah nih hawikom kawl hau lo in nangmah ah khan hawikom tampi kha an rak ra ko lai. Ka chimmi nan thei maw? Mirang holh in in chim hna ning le ti ka duh nain nu le pa zong Khaka zawn te ka van tan hmanh na lai mu. Atu i Van Nun Lian ka timi cu kanmah kan khua si. Atu hi master dih cang. PhD tuah ding atu hi ai tim lio cu amah si. A timi cu Europe ram ah Denmark ram ah tlangval pakhat ka si i university a thawt namnak zong kawl ve tuah ning hi nungak zong kom ve tuah ning a chan ah beer te zong ding ve tuah ning ka ti ti. Asinain nungak ka van kom ve lai cun beer ka van ding ve lai an puai hna ka van kal ve lai tiah ka van ti bak khin ti ka nu thlacamnak nih hin vingving bak in a ka choih i zu zong ka ding ngam lo nu ṭhalo zong ka kom ngam lo ati. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A nu cu zei bantuk dah si ti si cun zingzan in Pathian sinah thla cammi si. Atu kanmah nupa zong hi camping crusade kan kal lai poah ah hin thla kan campiak pengtu si. A fanu le a fapa lawng si lo, Pathian rian ṭuantu pawl aho paoh ca hin anih cu a rian ngan bik zanṭim khuamang ah a aw theihmi cu a fa a fale nih a aw an theihmi cu a nu thlacam aw si. Zingka ar khuang ah a fale nih an theihmi cu a nu thlacam aw si. Atu Denmark ah um kanmah ca zongah thla cam pengmi kan nu si. Cu a nu nih thla a camnak cu a fapa nih sualnak le ṭhatlonak ka tuah la ti ai tim lio ah thlihraan bantukin vung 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 a ka hlan i ka tuah ngam lo ti. Cucaah cun kan nu le hna zingzan in zanṭim na fale an zun an thawh ah na aw an theihmi hi na thlacamnak siseh zingka arkhuang na fale an thawh ah na aw an theihmi hi nan thlacamnak aw siseh ih lai ah na aw an theihmi hi nan thlacamnak aw siseh. Hallelujah. Cu si lo i van ka zul ta u. Nu lawng nih siseh anih nu cu zingka thawhkan a zai i chun nitlak te a zai i ih lai tiang ah a zai. Cu vialte cu ai mang phan i a mang zongah a zai. Cucaah a va le a fa nih zai cin an ti. Zai cin kan tam tuk cu ta. Thawhka tein zai, chun nitlak te zai, ih lai zongah zai, mang tiang in zai. Nan zainak aw kha, mi kong nan ceihnak aw kha, na fanu, na fapa hna hin um hlah seh. Na thlacamnak aw lawng te kha na fanu, na fapa nih thei seh. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu tikah cun dawh sualnak i hawikom ṭhalo zu le sa inn i a va kal tikah khan na thlacamnak aw nih thli a hranh la le na fanu na fapa nih sualnak chungah a pil khawh lai lo cu. Eh, kan van dih cang lai mu. Sasa hawikom ṭhalo hrial, hawikom ṭhalo he i komh lo kha a biapi tuk. Chun hlan kan cawnmi vialte Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.